Пӳлме тулли тырри-пулли, вӑй хумасӑр вӑл пулман. Ӗҫме-ҫиме сире валли ҫӑкӑр-тӑвар пур ялан. Ыр хӑнасем, сире кӗтсе лара-тӑра эпир пӗлмен. Ҫак ҫӑкӑра хисеплесе ас тивсемӗр чӗререн. Пурне те паянхи хисеплӗ хӑнасем сире ырӑ сунса кӗтсе илтӗмӗр ҫак Патӑрьел ҫӗрӗ ҫинче. Тархасшӑн. Ырӑ хуҫасем, тав сире ырӑпа кӗтсе илнӗшӗн. Эсир пире халӗ Патӑрьел тӑрӑхӗн урамӗсемпе утма ирӗк паратӑр-и? Тархасшӑн, тархасшӑн. Эпир вара эсир сирӗн кӑмӑлпа Актай пек тухас утса тухасшӑн. Тав сире. Тав сире. Чӑвашсен, тӑван халӑхӑн, пӑлхарсен тӑхӑмӗсен эпосне ҫыраканӗ, Улӑп халапсен авторӗ, вӑл киргизсен манасӗпе тан, монголсен эпосӗпе тан ҫыракан Ҫуйӑн Хветӗрӗ. Халь килӗнче пурӑнать пиччӗшӗн мӑшӑрӗ, сакӑр тӑхӑрвун Тӑхӑрвун миҫеччӗ Тӑхӑрвун улт ҫулта. Питӗ маттур хӗрарӑм. Чӑнах та унтан вӑрҫӑсемпе хӑй тоже хӑй вӑл анатри ялсам пулнӑскер пурӑнать. Вара ун мӑшӑрӗпе Ҫуйӑн Хветӗрӗ Пӗр кунтах килсе кайнӑ. Пӗлмен те вӗсем. Пиртен пытара пӗр килмест тет. Ҫак, ҫакна пӗрремӗш вӑл амӑшӗнчен Анна Дмитриевнан ыйтма ҫырса илнӗ вӑл. Халапсем пуҫланӑ. Вот ҫак простой ялта халап пуҫтарать вӗтре. Хыҫҫӑн ҫывӑхри ялсенче вӗреннӗ ҫӗрте, даже вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫарта чухне вӑл политработник та-ха, майор, батальонный комиссар. Ҫавӑнтра салтаксемпе тупса халапсем салтаксенче ҫӳретнӗ, чӑвашсенче те ҫӳретнӗ. Ҫак килте пулса иртнӗ. Ну, тӳрех калам-ха, унпа тухиччен, вӑл ҫав лере хай машинӑра-ҫке. Ҫав килте ҫуралса ӳснӗ Александр Яковлев тоже Чӗмпӗр чӑваш шкулне пӗтернӗ. Чӗмпӗр чӑваш шкулне пӗтернӗ. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинче пулать взвод командирӗ, командир ҫумӗ. Граждан вӑрҫинче пулать. Красный командир. Пысӑк округсенче ӗҫлет. Чӑваш правительстви ертсе пырать. Председатель Совнаркома. Нумай ҫул Госплан председателӗ. Ывӑлӗсем питӗ пысӑк те маттур. Пӗри доктор, Фрунзенский ректор пулсаччӗ. Фрунзенский университетра. Тепри Куйбышев Гестроен тӑван инженерӗ Герой структурӑна пырса паман. Ашшӗне пӗтӗм репрессив тунӑ пирки. Тепри те РОНОсен пуҫлӑхӗ. Сывлӑх. Молодец, мунча хутса тепӗр чухне ӗҫлет, кӑштӑр-кӑштӑр ӗҫлет. Вот так. Купӑршта мӗскер ӗҫлес пур? Нумай кур. Пурне те кур. Хӑвӑр миҫемӗш ҫулхи Апла пулсассӑн кӗҫех 100 ҫулхи юбилей серине паллӑ тумалла пулать. Халь кунта пӗчченех пурӑнать. Пӗчченех пурӑнап, ачасем так килмест. Ачисем хӑйсем те пенсире пулсан? Пенсире ҫав, хамӑрпа пӗрлех Шывӗ те манӑнче мар-ха лайӑх. Сирӗн хушамачӗ вот Ҫуйӑн Хветӗрӗ тесе. Мӗншӗн сом, мӗнле сом пулман-и вӑл? Ҫимун Хветӗрӗ тенӗ. Пулнӑ Ҫавӑсем пӗтрӗҫ. Ая-ая, тусан юлас килмест. Аса илен-ха. Ӑна манмастӑн. Ӗҫкӗ-ҫикӗре пайтах юрланӑ. Ялта колхоз чухне клубсенче юрлаттӑмӑрччӗ. Пурне те тунӑ спектакльсем те лартнӑ. Малтан эппин пурнӑҫ лайӑхланнӑ. Ай, ҫаплах мана ӳкерет. Сире ывӑнтартӑмӑр ӗнтӗ, эсир каҫарӑр. Тӑвансем, тавтапуҫ, тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Ҫитӗпӗр хакӑнта. Мӗнле калас, сертен ҫырсемелли кунта нумай. Ну, ман шутпа, сер каран ҫитеттӗр. Раскака, халӗ эпир сире паянхи кун вӑл ял поселенишӗн те, Пинакка ялӗшӗн те ҫав тери историне кӗрсе юлмалли кун. Эсир ҫак ял историне те питӗ лайӑх аван пӗлетӗр. Тепӗр чухне пуҫланать чухне те пире ҫамрӑксене кашнинчех каласа паратӑр, эпир савӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та паянхи самантра усӑ курса эпир сире пӗр чӑваш хитре юррине парнелесшӗн. Макӑрас килет. Хурлантӑм. Апла эпир пӑх пӗр вырӑнти ҫынсем-ҫке. Молодцы, молодцы. Молодцы, пире манман тата. Сывлӑхлӑ пулӑр. Сывлӑх ӗнтӗ ман. Потом чикрен аптӑрамастӑп-ха эп. Чуртан выратаҫҫӗ, урасан выратаҫҫӗ. Аннӳсем выртаҫҫӗ-ха Моим отцом она училась. Чуть Зоя. А так, чуть Зоя, чуть Зоя, чуть Валя, чуть... Ҫак вырӑнтан пуҫланнӑ Патӑрьяль тӑрӑхӗ. Ептен йынӑша кунта ну, пӗр ал метр тӑвалла, ал метр айккинелле, но ҫак вырӑнтан. Ҫак ҫырма ячӗ Топ-Тол варӗ. Гермалӑх Хорнзор варӗ. Тепӗр касӑ Хорнзор та-ха. Но тӗппе мӑн ҫырма. Ҫакӑнта Топ-Тол килет, паттӑр ывӑлӗ килнӗ хӗркке, хӗрккене тепкире килнӗ вӑл. Каять пӗтӗм ҫак Патӑрьел тӑрӑхӗ. Вӑл пулнӑ 13-мӗш ӗмӗртен тейӗпӗр. Халӗ эпӗ Топ-Тол пирки ӗнтӗ ӑна кӗнекере темскер вулама пулать. Каласшӑн чӑвашсен пӗрремӗш чӗлхеҫи тепӗр, чӑвашран тухнӑ чӗлхеҫӗ. Вӑлах кӗвӗсем ҫырнӑ. Михаил Григорьевич калатпӑр-ха ун пирки. Никита Ефимов, Ефимовсен кил акса килнӗ. Акса килӗ Ехим Лапашки Никита Ефимов ӗнтӗ. Мӗкӗте, фу, Хетӗр Ехим ӗнтӗ ларнӑ. А кунта Ехим арман ҫакӑнта, аялта. Тарӑн. Ҫырмари йор тени лӑп ҫакӑнта пуҫланнӑ вӑл. Ку тарӑн ҫырмасем. Вот. Ехмар. Никита Ефимов вара, шел пулин те, кунта Патӑрьелте пӗр шкултан те пӗр ҫул кӑна вӗренет. Кара шкулне хупаҫҫӗ. Кайран ҫав вӑхӑтра мӗншӗн кайма лекет вӗсен ялтан? Ҫакӑнта ҫӳлте пачӑшкӑсем лартаҫҫӗ часовня. Ҫакӑнта сӑртра. Ку тепӗрти топ-топ урамех вӑл, малтан кайри топ-топ. Вӑл кӗрсе те шак Шорҫырма тӑрӑхне кӗрсе. Халь кунта кӗрет вӑл. А ку ӗнтӗ Патӑрьел тӑрӑхне кӗрсе ҫакӑ. Ҫакӑнта лартнӑ часовня вара 1760 ҫулсенче часовня пухаҫҫӗ кунта веҫ пачӑшки япалисем ҫипуҫсем юлнӑ ӗнтӗ. Вара пухаҫҫӗ пӗр мӗн ҫук, пӗр япала ҫук, веҫ ҫаратса кайнӑ часовньӑна. А кунта Тунти пасарӗ он куҫӑм-ҫумӗнче. Тунти пасарӗ. Вара ҫанта Пухаҫҫӗ Тунти пасарӗнче пӗр хӗр питӗ хитре ҫӳрет. Ну, ирӗк ҫипуҫсем ҫук, ведь хура пӳртсенче пурӑнаҫ кунта пурте. А вӑл пачӑшкӑ рисинчен тунӑ веҫ хитре лентисем туса лартнӑ ӗнтӗ, ҫипуҫсем пачӑшка япалинчен. Каран вара ҫана малтан шырать тупаймаҫҫӗ камне, каран вара пӗлеҫҫӗ. Вӑл ҫак Никита Ефимовӑн аккӑшӗ пулнӑ ӗнтӗ. Ку халь шӑллӗ те ӗнтӗ, акӑшне хитре тӑвас килет, вӑрласа килсе парать. Ехим Никита Ефимов. Карам питӗ паллӑ ҫын, уна пӗлет Чӑваш кроватьте ҫыракан. Ага, кроватьте ҫыраканӗ. Вара вӗсен ялтан тухса кайма лекет. Вӗсене сразу тапӑнаҫҫӗ, эппин уже пачӑшкӑсем, вӑл влаҫа хирӗҫ кайни пулать. Вара вӗсен ялтан тухса кайма тивет. Вара ун мала уже пурнӑҫӗ урӑх ҫӗрте иртет. Ну, вӑл хӑй ҫакӑнта пуҫланнӑ, ҫакӑнта, ҫакӑнта ҫуралнӑ, ҫакӑнта вот хай пӗрле ӳкерне те каяр. Килейместӗн те вырӑнта пулмасть кайран мансӑр кайсан. Кампа кайнӑ, ҫавӑнпа килем-ха терӗм. Да, можно. Вот, видимо, это было в 80-е годы, когда укрупняли школы. И здесь, в Ингаземах, была большая школа, а в Богатыреве закрылась. Ученики стали ходить сюда. Здание, на котором висит даже вот эта мемориальная доска, что здесь учился композитор и драматург Федор Павлов до 1904 года. Его разобрали, перевезли сюда, сделали здесь школьную столовую. И тогда все это функционировало и, и действовало, работало. И здание сохраняли. А когда в Ангаземах уже школа закрылась совсем, то ну, здание стало разрушаться. Внутри разобрали полы, вот, окна, ну вот все, что есть. Хотя памятная доска еще есть. Я думаю, что где-то район должен был побеспокоиться. Это историческое здание, оно само по себе-то крепкое было. И его можно в качестве музея или еще чего-то сохранить. Но это только пожелание. Сумеют, не сумеют. А на самом деле великие люди из Богатырева вышли, и ради них стоило бы сохранять и такие исторические сооружения. И комиссаров, где очень много вспоминал. Встречались, хотя близкими не были. Сейчас сразу к дому Федора Павлова. Почитала Гапа? А тебе Федор Павлович не готов. Фамилия менялась. Сразу к дому Федора Павлова, а после Комиссарову. Евгений Евстафьевич, школа, школа до какого года функционировала? А как вырдам Газ в районе видели. Всё. Эпир халӗ Федор Павлов, композитор, драматург, чӑвашсен пӗрремӗшӗн те вӑл кил вырӑнӗ умӗнче. Кунта вӗсен Федор Павлов пурӑннӑ чухне питӗ вӑйлӑ хуҫалӑх пулнӑ, ун чухнехипе танлаштарсан. Кунта халь палӑк та пур. Эпӗ тӗплӗнрех Федор Павлов ҫинчен каласа панӑшӑн хамӑр ӳнер ӑслӑлӑх ӑсчахне Михаил Григорьевич Кондратьева. Историю вот этого дома описывает Гурий Иванович Комиссаров в воспоминаниях о Федоре Павлове. Она примерно такая. Ну, во-первых, хозяйство действительно было богатое. Там такой-то амбар, там. Это не только Комиссаров и другие вспоминают, соседи, о том, что хозяйство было очень крепкое. Его отец Макаров был, значит, Павел, Павел Степанович, вот был Макаров такой. И он держал хорошее хозяйство. Его жена, кстати, Катерина, с другой улицы, была единственная наследница, она присоединила хозяйство своих родителей к этому. В общем, они считались середняками в советское время. И вот сам-то Федор Павлович уехал в Симбирск учиться, и дальше он работал в Чебоксарах, а здесь хозяйствовал его старший брат Василий. А ребенок у Василия был... Ну вот какая-то болезнь была слабая, он оставался дома, и когда на сельхозработах, значит, отец, мать ушли, тот случайно устроил пожар, и дом сгорел. И это произошло, точной даты нет, но в начале 20-х годов, а кто-то пишет, что в 24-м, возможно. Федор Павлович потом помогал, значит, и деньги давал, но Василий бросил это, они уехали куда-то в Свердловскую область. То есть вот так родственники здесь, значит, исчезли у него родные. А этот участок перекупил, если я не ошибаюсь, Ельмаков, такой сосед с этой же улицы, который воспоминания пишет. И вот потом, это в 20-е годы было, с тех пор я даже не знаю, кто именно живет, как, но это место, как видите, не пустует. Современный дом. И очень хорошо, что поставили вот такой камень памятный. Во всяком случае, это долговременная память о том, что здесь вот такой выдающийся человек. А кто такой Федор Павлович Павлов, даже я не хочу много говорить, но надо понимать, что в 20-е годы это был не только один из самых талантливых выходцев из народа чувашского, не только один из самых образованных, несмотря на то, что вуз он так и не успел окончить, но он и как музыкант себя проявил очень ярко, как дирижер, как композитор и как теоретик, идеолог национального искусства. Его статьи, вообще его книгу надо переиздать, его статьи надо тоже по-хорошему осмыслить, потому что теорию национального искусства, да еще на чувашском языке, не имея ни терминологии, ни подходящих слов для передачи всего этого содержания, но меня иногда поражает, я сейчас очень внимательно читаю, а он говорит, что, например, вот архитектура это тоже искусство. Значит, архитекторы строят 10-20-этажные дома. Если так подумать, а где он мог видеть эти дома? Ни в Москве, ни в Петербурге тогда не строили. Это же американские небоскребы, о них, конечно, была литература, и Павлов это уже тогда знал. Вот уникальность личности в том, что он буквально вперед глядел и мировую культуру пытался включить, или чувашскую культуру пытался включить в мировой контекст. И, надо сказать, у него очень хорошо получалось. Но еще хочу, чтобы вы посмотрели туда. Знаменитая песня есть «Пирӗн урам анаталла». Вот я думаю, что вот он видел. «Пирӗн урам анаталла» вниз, они на санках. Кунта вӗсен ялӗнче пӗртен пысӑк пӗртен пӗр пӗве пулнӑ чухне ҫак виҫӗ урам тухатне Счет, Арман Туҫи тата Чӗрӗш урамӗ. Халь Чӗрӗш урамӗ Боголюбов урамӗ официаллӑ. Ку халь Федор Павлов ятлӑ урам, а тепри дел Матрос. Кунта мӗн калама, ҫакна анатла темиҫе киле анатла пурӑннӑ тепӗр ҫын Ермаков Алексей Иванович. Ермаков, Ермаков, точно. Да. Ермаков Алексей Иванович, ӑна вӗрентме кӗртет Федор Павлович Чӗмпӗр чӑваш шкулне пӗрле илсе каять. Вӗсем патне Ермаков вӑтамӗнче пурӑнать. Семинаринче, семинаринче вӗренет. Мӗнде, а кунте Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче вӗренет Ермаков. Вара мӗнле тет пачкӑна вӗренекенсем тет, яраҫҫӗ кот ҫумахӗ. Халапсем, пӗри халапне кӗртнӗ кӗнекене. Вара Ельмаков хӑй каран ӗҫлет вӑл мӗн, парти ӗҫӗнче, пӗрремӗш секретарь нумай ҫӗрте ӗҫлет. Патӑрьелӗнче пӗрремӗш секретарь, ытти ҫӗрте пӗрремӗш секретарь ӗҫлет парти райкомӗ. Ну, шел пулин те, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тыткӑна лекет те, ун вара истори лайӑх пурнӑҫӗ пӗтет. Ун пирки Ермаков асӑнусем хӑварнӑ, ун пирки кӗнеке тухса «В огне борьбы, в огне любви». Ӑна эсир курма пултаратӑр. Вулатӑрах пурӑннӑ. Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче пӗтернӗ. А кунта хирӗҫех ӗнтӗ Гурий Комиссаровӑн килӗ. Кӑҫта вӑл, кӑшӑ? Тепӗринче. Эпир ха унта каятпӑр. Ак ҫакӑ Патӑрьялӗн Чӑрӑш урамӗ. Чӑрӑш. Ак ҫак кӗтес вӑл Вантер кокри. Кунта пӗтӗмпех Вантерсам, комиссарсем. Ак Василий Варсоновчин та ак тӑван киле. Ак ҫак кил вырӑнче вара ҫуралса ӳснӗ. Халь кунта урӑххисем. Кунта ҫуралса ӳснӗ Гурий Иванович Комиссаров Вантер. Урам ячӗ официаллӑ улица Боголюбова. Эп каранкалап чиркӳ патӗнче мӗншӗн улица Боголюбова. Гурий комиссар пирки пӗр-ик сӑмах кала-ха. Василий Васильевич. Ун каламалли нумай, ик анчах мар. Пӗр минут перекелеҫҫӗ. Ун каламалли тем чухлӗ. Василий Варсунович Комиссаров изобретательсемпе рационализаторсен Всероссийского обществӑн Чӑваш Республикин ертӳҫи председатель 25 ҫул наукӑпа техник прогрессне Чӑваш Республикинче вӑл ертсе пырать. Я думаю, правильно сегодня сказать о том, что вот на это место и память о Гурии Ивановиче, она сохранилась как представителя вот нашей чувашской интеллигенции. И сегодня приятно на земле Богатыревской встречаться с теми местами, где жили великие наши представители чувашского, чувашской интеллигенции. Гурий Иванович большой след оставил в нашей истории чувашской культуры, истории чувашского народа. Много посвящено и первую книгу, которую с помощью гуманитарного института, с помощью Евграфова, Ирагина, в такой вот подаче вышла в свет. Над второй книгой мы работаем, где будут также отражены вот одни из главных таких знаковых работ Гурия Ивановича. Это чуваш, чуваши Казанского Заволжья, а в первой книге были изданы его работы, это история чувашского народа и есть ли будущее у чувашского народа. Вот в этой книге меня сейчас спросили, значит, вот в этом доме напротив жил мой дед, отец мой, фронтовик, послевоенное время строил этот дом. Здесь Никанор Васильевич, полковник, и бессмертный полк, который уже многие годы знаменуется в демонстрации 9 мая. Значит, вот мы в память о них, мы также с их портретами встречаемся с, как бы, вот, с тем временем. Я в этом году, мне посчастливилось для меня сделать открытие, я сделал, наверное, как она называется, ошибку писательскую, но к радости сына родного Льва. В книге описал о том, что вот неточность биографически, что он скончался, а фактически он жив, здоров, жизнерадостно, ведет здоровый образ жизни. Долго проживет. Значит. Да, долго проживет, поэтому мы с улыбкой. И причем настолько, значит, он активный сейчас в настоящее время участник и приглашаемый на многие в Санкт-Петербурге таких патриотических встречах. У него два сына. Также мне удалось познакомиться с ближайшими родственниками Гурия Ивановича, это с мужем Алевтиной, он в Сарове, и вот это дня два-три, как я получил от него книгу и документы исторические, скрепленные печатями о факте его реабилитации. Был момент, когда было гонение о его якобы связях с белогвардейцами, там, или инакомыслие по отношению к, или, к вновь наступающей после революционное время советскому строю. И вот этот документ, он имеется у меня, я его планирую передать Ну, исторические. Спасибо. Мы, наверное, дальше продолжим на презентации. Давайте так. Давай сейчас церковь. Где церковь Александра Боголюбова. Все, садимся. Килнӗ ҫапла Халне чиркӳ, ҫавах ҫын чунне уҫма, Турӑ патне, вӑл ун килмеллех. Килмелле. Ҫакӑ ҫӗрте кунта туса отец Георгий, пирӗн юлташ, вӑл пир, ак кунта пир продукционный пур, ак коммунистсен парторгӗ, эпир те муча бар, тата хисеплӗ Георгий атте. Тав сана. Вӑл кӗнеке ҫырнӑ чухне те нумай материал пачӗ пире, нумай пулӑшрӗ. Ага. Вырӑнти ҫын. Ага, питӗ, ну, маттур ҫын. Чӑваш. Тӑрӑшмалла чӑваш халӑхӗшӗн. Чиркӳ, чиркӳшӗн тӑрӑшас пулать. Самое главное, Турра юрама тӑрӑшас пулать. Турӑ пире пулӑшса пырать. Яланах паян та пулӑшать, ыран та пулӑшма тӑрӑшать. Хамӑр тӑрӑшнине кура. Вот. Ирхине пит ҫусассӑн пит-куҫ уҫӑлать, чун уҫӑлать, чун куҫӗ тоже уҫӑлать. Кӗл тусассӑн, Турӑпа калаҫассӑн. Турӑпа калаҫмассӑн Турӑ пире тӗксӗм мӗн ярса пама пултарать, тепӗр чухне нушасем те парса пӑхать. Лайӑх чухне хамӑр тӑрӑшнине кура Турӑ пиллӗхӗпе эпир утатпӑр та, тӑратпӑр та, пысӑк ӗҫсем тума пултаратпӑр. Ак халь хальхи паянхи кун та ҫак ӗҫе этот Гурий Комиссаров ячӗпе пуҫтарӑннӑ ятпа все-таки ж чӑвашла вырӑсла. тӑрӑшаҫҫӗ, манса каймаҫҫӗ. Вӗсем мӗнле пурнӑҫпа пурӑннине те лайӑх тытса тӑма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапла ведь? Ҫапла. Ҫапла пултӑр. Ну, эпӗ каласшӑн, Георгий отец вӑл Вӑтяварпа питӗ туслӑ, питӗ кӑмӑллӑ ҫын. Эпир тӳрех пӗр чӗлхе тупрӑмӑр. Ял пирки те вӑл питӗ кӑмӑлласа калаҫать. Халӑхпа та прихожансемпе питӗ туслӑ. Ну, чӑн-чӑн вот чиркӳ ӗҫченӗ. Эпӗ халь куҫарнӑ урӑххине. Ҫак вырӑнта, ҫакӑнта, кунта иккӗрех кил вырӑн пур, икӗ кил вырӑнччӗ. Ҫуралса ӳснӗ, ҫуралнӑ, ӳсессе вӑл Шупашкарта ӳснӗ. Ҫуралнӑ Чӑвашсен пӗрремӗш генерал-полковникӗ, Совет Союзӗн геройӗ Рокоссовский ҫарӗнче штаб фронтӗнчи штаб пуҫлӑхӗ питӗ вӑйлӑ операцисем хатӗрленӗ Александр Николаев Боголюб, Николаевич Боголюбов. Ун ашшӗ Николай Матвеевич, Матвеевич Етӗрнене кайнӑ ҫырнӑ чухне унта мӗн пулнӑ ҫарӑҫ ертсе пыракан Боголюбов подполковник вара ун хушаматне илет вӑл хушамат. Вара тӑхӑрҫырмӗш ҫулта Александр Николаевич ҫуралать, вара вӑл уже Боголюб хушаматлӑ пулать. Малтан мӗнле хушамат Ну, малтан вӗсем хушамат пулман. Пулман Просто Матвей, темскер. Вӑл вара тӑхӑрмӗш ҫулта вӑл Атӑл ҫинче ӗҫлесе пурӑнать. Кунти халӑх пӗтмех эппин бурлака кайнӑ, унта ӗҫлеме ҫӳрес пек укҫа кирлӗ. Вӑл Атӑл ҫинче ӗҫлет. Вара Шупашкар хӗрпе паллашать те унта вара киле кӗрет. Анчах та пӗр ҫул, темскер йывӑр чухне Боголюбӑн пӗр ҫул кунта вӗренме тивет ҫак мӗнре шкулта. Кунта шкулӗ ларса вӗсен ҫак кӳренмелле. Ҫак эпир пултӑмӑр шкул ҫурчӗ патӗнче ун куҫӑмра ларать. Вот. Ҫакӑнта ҫуралнӑ ӗнтӗ. Кайран кунта мамоккӑшӗ кунта пурӑнать, асламӑшӗн те асламӑш патне ҫӳрет тесе. Килте 21-мӗш ҫулта ҫак ну, генерал амӑшӗн те ашшӗ уже вилнӗ Николай Матвеевич. Вара вӑл выставка ҫул кунтах ирттерет. Ҫак кил вырӑнче. Апат-ҫимӗҫ ҫук. Кунта ялта вӗсем тӑванса пурӑннӑ вӗсем. Ик ҫул кунта каллех пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Ну, а Боголюбӑн кун-ҫулӗн те эсир вӑл уже пур тема. А кайран кунта хыҫҫӑн тата унччен кайран кунта училище пыраҫ, кайран парторг кунта. Миҫем ҫулталӑк пулнӑ кил килсе каларӗҫ генерала? Килсе кайнӑ, килсе кайнӑ вӑл яла. Унта киле аллӑмшӑм ҫулта вилес умӗн. Килсе кайнӑ вӑл. Ӑна Мускавра пытараҫҫӗ хӑйне. Параҫҫӗ те вара ял халӑх ял администраци парти организаци йышӑннипе вара ҫак чӗрӗ шуравне унӑн ятне параҫҫӗ Боголюб. Шел пулин те халь пӗлмеҫҫӗ. Боголюб тет вӑл пачӑшкӑ пулнӑ пуль теҫҫӗ. А кунта шел пулин те вунтӑ ҫимӗрте кӗнекене курса пуль. Унта Боголюб текен атте те яккӑнта никам та ӗҫлемен. Вӑл ҫак мӗн ҫын ячӗпе. А тата кунта каламалла, вот ҫак чиркӳрен те кунта чиркӳ историне ҫырса материал пачӗ мана. Кунта ӗнтӗ Федор Павлов та, Миҫемӗш ҫулта тунӑ чиркӳне? 826 ҫулта. Вара кунта Гурий ятне илет вӑл. Кунта тӗппен калар-ха Гурий. Гурий А вӗсем вӗсене чиркӳ Гурий Барсонов и Герман тесе кӗлтӑваҫҫӗ. Вӗсем пӗрле святительсем, казанскисем. Вара вӗсене пӗрле кӗлтӑватпӑр, уйӑрса тӑмастпӑр. Турӑ пӗрех пире вӗсемшӗн кӗлтума хушаҫҫӗ. Вӗсене асӑнма хушаҫҫӗ. Пире, чтобы пиллесе пыччӑр тесе ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ирӗк пур. Пӗччен мар, виҫҫӗшне кӗлтуса тата лайӑхрах. Вот ҫавна Гурий Иванович вара телейлӗ пулать, ӑна лекет Гурий Гурий ятне параҫҫӗ. Мӗншӗн тата кунта ҫанашкай паллах. Вӑл ҫурат кӗркунне ҫуралнӑ-ҫке. Лӑпах ҫак уяв вӑхӑтӗнче. Вара уна илме те число. Вӑл ҫав апостол ҫав Гурий. Святитель. Святитель ячӗпе вот Святитель Гурий вӑл Шупашкара Шупашкар ларас вырӑна тасатнӑ Гурий мар-и вӑл? Ҫавӑ. Вӑл пӗрремӗш Хусан Хусан Хусанӑн те Хусана илсен вырӑссем вӑл ӑна Мускавран яраҫҫӗ ҫакна Хусан архиепископӗ пулма. Свияжскинче пулнӑ вӑл Свияжский мӗнпе Вара тӑршшӗпе вӑл хӗреҫҫе лартса тухать пырать. Ну, тавтапуҫ, Георгий. Эсир шкулпа пыратӑр, шкула. Мала та. Эмилия хӑватса пурӑнать. Кунта эпир кӗртӗм те. Ыр кун пултӑр сире, хисеплӗ, кӗтнӗ, сумлӑ хӑнасем. Эсир паян пурте пӗр шухӑшлӑ, пӗр кӑмӑллӑ пулса Патӑрьел ҫӗрӗ ҫинче кӑмӑллӑ тӗл пулура эпир те ҫав тери хавас, ҫакӑн чухлӗ хисеплӗ хӑнана хамӑр патра йышӑнма, сирӗнпе калаҫма, сирӗнпе малалла та ӗмӗт тӗллевсем хамӑр ума лартса кӑмӑллӑн калаҫма. Мӗнех, тӗл пулу ҫав тери кӑмӑллӑ ирттӗр тесе эпӗ сире тата тепӗр юрӑ парнелесшӗн. Йышӑнатӑр-и? Вара эпӗ сире Пӑрпаллах. Сирӗн Илес. Так, добрый день. Во-первых, рад всех приветствовать на территории Цивильского района, Богатыревского сельского поселения. Мы в последнее время, да и вообще всегда, много говорим о воспитании духа патриотизма в наших детях, наших, будем говорить так, тех, кого мы воспитываем до сих пор. И нас, и наши родители до сих пор воспитывают. Но вот сегодня состоится презентация книги, которая как раз-таки и является одним из камней, фундамент, который должны знать дети наши. Где они родились, мы должны знать историю не только Чуваши, именно конкретные села, и поступки тех людей, положительных, которые проживали на территории у нас. Хочется еще раз выразить слова благодарности именно инициаторам этого данного мероприятия. Ну и, конечно же, авторам, кто принимал активное участие в написании этой книги. Но в нашем деле, для того, чтобы выпустить книгу, никуда без материальной поддержки, то есть и спонсоров. Большое спасибо именно всем людям, кто принимал активное участие в создании и выпуске этой книги. Благодарю за внимание. Оставить слово Ильина. Так, с вашего разрешения, я хотел бы представить, тут гости были, не все, наверное, знают, выступил глава администрации Цивильского района Александр Николаевич Казаков. Несмотря на его молодость, достаточно за годы его жизни ему пришлось пройти суровую школу, участник боевых действий в Чеченской Республике, был ранен, кавалер ордена мужества, и уже успел, скажем так, написать большую, серьезную строку в историю славных представителей Цивильского района. Еще раз, слово. Добрый день, уважаемые коллеги, дорогие родственники, друзья. Меня зовут Ильин Алексей Валерьевич. Я сегодня представляю своего отца, Ильина Валерия Ильича. Он родился в деревне Урзор и является как раз вот идейным представителем, вдохновителем всего этого проекта, то, о чем говорил как раз Александр Николаевич. От его имени я хотел бы поблагодарить тоже всех тех, кто участвовал в процессе создания этой книги. В первую очередь я хотел бы поблагодарить автора Ерагина Евгения Евстафьевича, потому что без него эта книга не стала бы реальностью. Он потратил очень много времени, сил, труда для того, чтобы написать эту книгу. Также хотел бы поблагодарить всех тех, кто ему помогал, потому что, безусловно, один человек не может написать книгу, и очень много людей помогали ему, делились информацией, рассказами, давали какие-то данные, документы, материалы и так далее. Всем вам спасибо большое. Я думаю, вы все его знаете. Он приезжал и в Тукаперево, и в Токулы, ходил по местным окрестностям, общался с местными жителями, собирал необходимую информацию. Также еще раз хотелось бы сказать спасибо большое всем участникам сегодняшнего мероприятия, всем тем, кто помог нам сегодня организовать данное мероприятие. Александр Николаевич, еще раз спасибо вам огромное. Без вашего участия мы бы здесь сегодня не собрались. И спасибо всем тем, кто помогал. Это и школа, и сельсовет, и Дом культуры. Все приняли огромное участие в том, чтобы мы здесь сегодня с вами собрались и праздновали это мероприятие. Ну и в конце хотелось бы отметить, что тот факт, что мы сегодня с вами собрались все вместе, говорит о том, что нас объединяет любовь к истории и любовь к нашим предкам. И действительно, те люди, которые не знают своих предков, не знают своей родни, не знают своих родственников, они являются такими опасными элементами общества, потому что это люди, которые ни с чем, ничем не связаны. А когда мы боимся опозорить своих предков, когда мы их знаем, когда мы их чтим, когда мы их любим, мы всегда стремимся к лучшему, стремимся изменить наш мир. Поэтому, как написал в предисловии к этой книге мой отец, не дай Бог нам быть Иванами, не помнящими родства. Спасибо. Мы тут как-то, наверное, сами взяли рабочий президиум, и вот по просьбе нашего уважаемого Евгения Стасовича хотел представить, здесь еще присутствует Сергей Петрович Дмитриев, генеральный директор фабрики «Гармония». И на этой неделе, в среду, у нас в здании Чебоксарского кооперативного института состоялось заседание Цивильского землячества. И после продолжительного времени, которое наше землячество возглавлял Владимир Евгеньевич Егоров, и теперь преемником стал наш уважаемый гость и наш земляк Сергей Дмитриевич Парфирьев. Я хотел бы вам его представить. Ну и, наверное, раз представил, сразу несколько слов вам, Сергей. Ырӑ кун, хаклӑ тӑвансем. Эп кунти енчи ҫын, Мамликасси ачи. Питӗ чаплӑ кун паян. Ҫакӑн пек волнительный япала вӑхӑчӗ. Ҫакӑн пек историллӗ паллӑ тухнӑ кӗнеке. Ҫавӑнпа ман пӗтӗм земляксенчен, почетный гражданинран, почетный президентран, пирӗн председатель землячества Егоров Владимир Евгеньевичран Леонид пурне те пысӑк салам. Ман мӗн калас килет? Ҫакӑн пек Богатырева ячӗ яланах асра пулнӑ. Эп мӗн пӗчӗкран ҫитӗнсе Синьял витӗр юнашар района ҫӳренӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек чаплӑ ҫӑмӑл мар вӑхӑтра ҫакӑн пек чаплӑ кӗнеке тухнӑ ячӗпе авторне, ыттисене пулӑшакансене пурне те пысӑк салам каласшӑн, благодарить тӑвасшӑн. Потому что кӗнеке кӑларма хальхи вӑхӑтра ҫӑмӑл мар. Мӗншӗн тесессӗн, наверное, архивра та нумай ларма лекнӗ. Спонсор тупма та хальхи вӑхӑтра питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа спонсор спонсорсене ҫак полшӑн, ҫак пысӑк укҫа-тенкӗ хушнӑшӑн тоже пӗтӗм земляксенчен, пӗтӗм ҫӗрпӳ ентешсенчен калаҫнӑ питӗ пысӑк спасибо. Благодарные слова, слова благодарности от всех земляков землячества Цивильского района. От себя лично, как председателя, да, на самом деле, говорится, на этой неделе пленум землячества доверил мне, я хочу сказать пленуму землячества, нашим аксакалам большую благодарность. И я от себя хочу всем жителям, всем жителям этой Богатыревской земли сказать большую благодарность, что вы поддерживаете, помогаете, даете показ подрастающему поколению, что без истории нет будущего, говорят. Поэтому, на самом деле, она так и есть, потому что идеология, подрастающее поколение должно, говорится, понимать и знать наших предков. Поэтому от себя лично хочу поблагодарить всех земляков Богатыревской земли с таким большим праздником. Спасибо. Уважаемые друзья, сегодня уже несколько раз подчеркивали о том, что какой вклад внесла наша Богатыревская земля, историю нашего чувашского народа, российского народа, тех многих, о которых мы сегодня, наверное, будем вспоминать. на страницах книги уже отражены, они уже успели сделать свой вклад. Вот чтобы вот этот вклад, он перешел десятки другие поколения людей, которые живут, многие были свидетелями об этих людях, но не всегда находим время, не всегда у кого-то хватает профессионального подхода для того, чтобы суметь оставить память для потомков. И можно иногда даже найти, наверное, и деньги, и в то же время, значит, кто же это напишет, кто займется этим делом, потому что это тоже очень огромный и кропотливый труд. Это здорово то, что такой человек нашелся, который взялся за это дело. Мы с ним тоже неоднократно и ранее тоже встречались в период подготовки этой работы. Энтузиаст своего дела, не только вклад в данную книгу внес, и ранее он большой вклад внес, издавая свои книги. Я сейчас готовлю, завершается уже практически энциклопедия Цивильского района. Он меня сам неоднократно тоже консультировал. И уже ранее были у него такие книги и научно-популярного, и краеведческого характера написаны. Это наш дорогой президент Чувашской народной академии наук и искусств Евгений Евстафьевич Рабин. Я хотел бы, вот, наверняка еще будут сегодня слова благодарности. Ну, до того, как я сам еще хочу еще выступить, хотел бы вам искренне выразить слова благодарности. Это огромный труд, легко прочитать, можно потом критиковать то, что написано, кого-то вдруг мы забыли, все может быть. Но первый огромный вклад уже сделан, другие пусть подтягиваются, еще лучше сделают. Вам слово, пожалуйста. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ял-йыш. Эпӗ те халь кунта ӗнтӗ ял-йыш теме юрать пулӗ, мана туслашса кайрӑм. Паян эпир Шупашкарти ӑҫтахсемпе те ҫӳрерӗмӗр Патӑрьел ялӗ тӑрӑх. Патӑрьел тӑрӑхӗпе. Кӗнеке ҫинче вӗреннӗ эпир, ыррине ҫыратпӑр ытларах. Пурнӑҫ тата мӗнле, тата малалла мӗнле тумалла, мӗнле ҫак ял тӑрӑхне аталантармалла. Килти хӑнасем калӗҫ ҫав пирки. Халь эпӗ ҫак кӗнеке ҫырнӑ чухне Валерий Таща сӑраттарчӗ. Чӑнах та нумай ҫын пулӑшрӗ, тархасшӑн теҫҫӗ, мӗн эпир мӗн пӗлни калатпӑр. Ҫавӑнпа та тӳрех малтанах сӑмах тав тӑвасшӑн ял администрацийӗн ҫынсене уйрӑмах Наталья Петровна Ивановна. Питӗ тав тӑвасшӑн кунти вулавӑш ертӳҫине Светлана Вячеславовна Беловна. Питӗ нумай материал пачӗ, питӗ нумай ӗҫленӗ, пухнӑ, ну, чӑннипех ӗҫлетчӗ. Тархасшӑн, нумай ӗҫлет вӑл. Тав тӑвасшӑн ялти ҫынсене Кавр Кудряшов Александр Николаевича нумай ӗҫленӗ. Топтунта калаҫрӑм, Виларионсене, Архиповсене каласшӑн. Питӗ маттур ҫын Фадеев Анатолий Фадеевич. Халӗ сакӑрвуннӑра юрать, мотоциклпа чупать. Йывӑҫсем хӑварса каять. Ҫырать ӗнтӗ. Питӗ татӑласшӑн Зоя Ивановна Сорокина питӗ нумай материал хӑйсем пирки, ял пирки, пурнӑҫӗ пирки. Аркадий Владимирович Владимирова спонсортан тав тӑвас килет. Аркадий Васильевич Васильева тивӗҫлӗ, аслӑ тивӗҫлӗ тав тӑвас килет, видимо. Чылай возможным Самуил Дмитриевич Дмитриев аса илӗвӗсемпе. Тав сире. Ман сӑмах парас килет хам пирки мар, иле пирки мар. Ҫынсене парас килет, ну, пӗр-ик сӑмах каласшӑн. Ҫак тӑрӑх пуҫланнӑ Топтолтан. Эп мӗншӗн ӑна пуҫларӑм, кунта тӗплӗнрех терӗм, Топтолтан. Топтол ҫырминче пуҫланнӑ ҫырма юррисем. Эпир пӑхрӑмӑр Топтол порнӑ вырӑна. Хыҫҫӑн ыттисем ҫырмана малтанланнӑ вӗсем. Анатри ял хыҫҫӑн пуҫланнӑ. Халӗ урӑх администраци анчах вӑл Патӑрьел тӑрӑхӗнче. Кайран шурми ҫырмасемпе ҫыхӑннӑ, ун хыҫӑмсампа, тивӗҫсемпе яла каланӑ. Тӗрлӗ вӑхӑтра ҫак ял, ҫак тӑрӑхӗпе тӗрлӗ вулӑсра пулнӑ, тӗрлӗ уесра пулнӑ. Ун пирки те асӑннӑ. Паянхи ҫынсем пирки те ну, ҫак ҫын вӗренӳ ҫулӗ те ҫитнӗ. Ну, на, кӗнеке ҫинче вӑл пур. Халӗ вӗренсе сӑмах ман тав тӑвас килет тата Чӑваш халӑх ӑс-хакӑлӗпе ӳнер академи ертсе пынипе 300 ытла виҫре яхӑн ӑсчах Асӑнпа Урал тӑрӑхӗнче пурӑнакансем чекенсем. Ҫак ял тӑрӑхсен ман чи малтанах, паллах, ял хуҫалӑх производстви яла аталантарать. Ял хуҫалӑх производстви пӗтет, ял та кӑштах арканма пуҫлать. Пирӗн патӑрта ниепле те хула пурнӑҫне пурӑнма пулмасть ялта. Ҫавӑнпа та ман ҫак колхоз ӗҫӗнче, совхоз ӗҫӗнче палӑрнӑ пӗр-икӗ ҫынна асӑрхас килет. Михаил Яковлевич Семенов нумай ҫул, миҫе ҫул Питӗ нумай ҫул ертсе пычӗ. Ҫак Богатырь колхозне, совхозне. Ҫамрӑк чухне вӑл комсомол ертӳҫиччӗ пулнӑ ӗнтӗ. Эп ӑна ун чухне пӗлмен, палламан та. Халь ҫеҫ. Анчах пурте калаҫҫӗ, ҫавӑнпа халь те вӑл активлӑ пурнӑҫран уйрӑлмасть. Сире Семенов Михаил Яковлевич постановление произведено Чувашской народной академии науки и искусств вот номер 405, награжден медалью за вклад в развитие села. Спасибо. Канашлӑва питӗ вӑйлӑ ҫӗр ӗҫне туса пынӑ ҫын. Ӑна ӗнтӗ пурте ырмасаҫҫӗ. Халӗ ялтах тӑрмашать вӑл, пӑрахмасть Ваняла Ыркассине. Тава тивӗҫлӗ агроном, тава тивӗҫлӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗ Михайлов Владимир Степанович постановление президиума Чувашской народной академии. Развитие села. Спасибо. Хам ҫак ҫамрӑк ӗҫленӗ ҫыннӑн хакне хаклама пӗлнӗшӗн вӗсене чун-чӗререн организаторсене тав тӑватӑп, хӑйсене те ҫав пек ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Яланах халӑхшӑн, ҫӗршывшӑн ӗҫлеме вӑрӑм ӗмӗр сунатӑп. Ман калас килет, ҫак кӗнеке пирки кайран тепре пурпӗрех алтӑратса калас шухӑш пурччӗ те, йӳнӗрех пултӑр тесе халех каласа хӑварасшӑн. Чӑнахах та ҫак кӗнекене эп Справкӑсем пама пулӑшаймарӑм питех ман технический причинӑпа. Ну, анчах та унӑн хакне эп хам ҫинче туйса илтӗм. Эп обычно газетсем вулать чухне хыҫалти страницӑран пуҫлап вулама. Журналсене малтан пуҫлап. А ку кӗнекене ҫурмалла уҫрӑм та питӗ йывӑр, здоровый варринче пуҫларӑм. Тӳрех тупрӑм Нижний Хыркасси. Эп ку таранччен пӑртак пӗлнӗ, указ эп пурнап Нижний Хыркасси, аялти Хыркасси теҫ. Манӑн асаттен пиччӗшӗ Жен аслӑ тӑванӗсем чӑн малтан ҫав яла пуҫарса янӑ. Унта ҫав пек предложени пур. Талпас ҫӳлти Хыркассинчен вӑрӑ-хурахсем лӑпкӑлӑх пама пурӑнма паман пирки аяланса ларнӑ Хеврон тата иккӗн. Ведь вара эп ӑна илтӗм кӗнекене. Унтан ман внуксем нумай, внуксем вулаҫҫӗ, дедушка теҫҫӗ. Вӗсем яланах ҫӗнӗ майпен калаҫаҫҫӗ тата хӑйсем япаласем ытнӑ чухне укҫисене ҫӳренеҫҫӗ хӑйсем пӑртак. Илсе патӑм подарок. Унтан тепре калаҫса каймалла пулчӗ пӗр чаплӑ врач патне юбилея. Ытти япала илмерӗм, чи хаклӑ парне тесе ҫак кӗнекене тата илсе кайса патӑм. Вара эп ҫав кӗнекесемпе халь пӗр-пӗринпе калаҫнӑ чухне яланах анализ тӑватӑп. Спасибо сире чун-чӗререн. Ҫав пек кӗнеке исторический унта, истори те пур унта, лирика та пур унта. Тӗрӗссипе каласан, писатель мар, эп аграрник, агроном, ҫӗр чӗлхипе каласан, ҫавнӑ акӑш-макӑш ытарлӑ вырӑнсем пур. Спасибо. Ыталаса помощи тӗл пулатпӑр. Эпир ватӑлса пыратпӑр. Ват ҫын яланах вӑл ҫав тӗрлӗ ҫакӑн пек тӗл пулса савӑнать. Спасибо пурне те лайк тенӗ. Мана ирӗк паратӑр-и? Да, Михаил Ильич, Михаил Яковлевич пока куда брать. Мана хӑй вӑхӑтӗнче комсомола йышӑннӑ вӑл, первый секретарь комсомола 50 мана закрыли. Спасибо. Кому спасибо. Ку богатырь территорипе халӑхпа ман 35 ҫул, ман та, ҫемьян та 35 ҫул. Короче говоря, Пӗрлешсе кунта председателем колхоза, директором совхоза ҫав вӑхӑтрах умудряться туса вернее чӗннипе главой города Цивильск. Кунта 73-мӗш ҫулта 23 февральте мана Максим Иванович Коротков илсе килчӗ. С первой секретаря райком комсомола. Вот и пора чӗрсех калать Пӗлтерет. Вара кунта, значит, вӑхӑчӗ нумай. Килшӗ, ҫемье те. Кунта богатырьте художественный самодеятельность та пулнӑ пирӗн. Ял ӗҫӗпе те заниматься туса, производствӑпа. И ҫавӑнпа пӗрлех спорт мероприятийӗсем ГТО халь сдавать тӑваҫ, эпир вӑл вӑхӑтра пӗтӗм коллективпа, начиная от председателя, пӗтӗмпе, короче говоря, пӗтӗмпех ГТО сдавать пулнӑ, ҫуллахи видсене. Ну, производство тесе каласан, вӑн ял кунта. Фермӑсем те, стройки те, комплексӗсем те и так далее. Вӗсем пурте пур. А эп нимех те каласшӑн мар, а вот инициатива капла пулнӑ. Евгений Евстафьевич енчен. Ӑна, если инициатива пулман пулсан, ӑна поддержать пулнӑ кунта. Эп каламас-ха ӗнтӗ, питӗ нумай ҫыхӑннӑ тесе. Эпир пӗрре тӗл пулнӑ унпа, ӗнер тӗл пултӑмӑр. Приглашени пачӗ-ха ӗнтӗ вӑл мана. Кунта пирӗн богатырь халӑхӗ вот эп принимать ун чухне 1167 ҫын пулнӑ. Мӑн ватӑ ялта. Богатырь халӑхӗ питӗ ӗҫчен халӑх. Вӗсем ҫав малтанхи традицисене мӗн тунӑ ӗнтӗ? Поддержать тунӑ хальхи вӑхӑтра. Кунта ӗҫчен халӑх. Ӑна мӗнле калас пулать? Мана вӗсем поддержать тунӑ пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ те снимать тума килчӗҫ. Но ҫав вӑхӑтрах халӑх памарӗ. Имею в виду снимать тума. Ку шкула пос-посом строить тунӑ. Ева Петровна чухне директором школы. К сожалению, хальхи вӑхӑтра халӑха ачасем, ҫамрӑксем Шупашкарта тенӗ пек. Пӗтӗмпе мӗне тытса тӑма май килмерӗ. Пӗрремӗш этажне хӑпартнӑ. Малла вот Ева Петровна халь значит, мӗн тӑвать-ха, пурӑнать. Кунти педагогсем тоже ӗҫчен халӑх. Эп ытларах та калаҫса кайрӑм пуль-ха ӗнтӗ, каҫар эсир мана. Лайӑх ҫынсене, лайӑх ҫынсемпе йӑпӑр-япӑр тӗл пулаймастпӑр. Эп тӗл пулаймастӑп ҫавӑн пирки. Паян, кстати, чиркӳ праҫникӗ Эп унта та пулса, унта ҫитсе так ҫипе мӗн патне опоздать тума май ҫук, юрамасть, вӑл привычка ҫук. Чиркӳ праҫникӗ пирӗн вӑл мӗншӗнче ҫырнӑ пуль-ха, 1826 ҫулта ӑна строить тунӑ, вӑл халь тӑрать, ҫавӑнтанпах ларать, питӗ ҫирӗп. Ну, мӗнле калас пулать, богатырь халӑхӗ вӑл малла та пулмалла, Пултӑр вӑл. Ку кӗнекене, к сожалению, халь пока вулайман-ха. Вулапӑр, изучать вулапӑр. А медальшӗн спасибо. Кам инициатива, пӗлмест калама, но медальшӗн спасибо. Так, Ангелина мана ҫамрӑк ҫынна 35 ҫул председателем, директором ҫакӑнта ӗҫлесе пӗрре килсе ҫывӑҫрӑм та халӑхран уйрӑлма ҫук, халӑх лайӑх кунта пирӗн. Вот ҫакӑн пек. Спасибо тебе. Большое спасибо, Владимир Степанович и Михаил Яковлевич вам за добрые слова. Крепкого вам здоровья на долгие-долгие годы, чтобы вы нас всегда радовали своим присутствием на всех таких подобных мероприятиях. Сейчас я хотел бы предоставить слово нашему, одному из самых уважаемых людей, много, конечно, безусловно, но один из тех, который горит всегда за нашу чувашскую культуру, за наш чувашский народ, продолжает работать, известный филолог. Я его знаю ну, с 70-х годов, когда был еще студентом. Виталий Петрович Станьял, он чухне был аслӑ преподаватель сечи, армия филологии, науки Геннадий, доцент, Чӑваш наци конгресне пӗрремӗш пуҫласа яракансен хушшинче пӗрремӗшӗ. Ҫавӑнпа та сире ыйтасшӑн, хисеплӗ Виталий Петрович, ҫак трибунӑна тухма штата Хӑнасем, хӑнасем, паттӑр ялӑн паттӑр ҫыннисем. Эпӗ ку таврара тахҫанах яш чухнех ҫӳресе курса студентсем пулнисем астӑватӑр пире ҫӗрулми кӑларма колхоз совхозсем тытса яратчӗҫ. Ҫак вӑхӑтсене сентябрьте. Ҫавӑнта эпӗ Куславкка районӗнче Елчӗк ялӗнче Карапӑшӑвра Никита Ефимов ҫинчен илтсе пӗлтӗм. Хам та пӗлмен. Паян куна туйса ҫын ҫине чӑваш ватти ҫыхаканӗ. Мана калаҫ вӑл ҫавӑнтан ун хыҫӗнче ун куҫумне шыраса килтӗм. Ун куҫумне анне. Павел Захарович Дубровин кунта каланипе кайран пӗрлешнӗ. Чылай вӑхӑтран килет те Федор Павлов музейӗ те ҫу куҫне Гурий комиссарова та кунта чысланаҫҫӗ. Федор Павлова ҫӗршыв чухне лайӑх чысларӗҫ, музейӗ, мӗнӗ, палӑкӗсем. Гурий комиссара нумай пулмасть кӑна каласӑн хӑмисем ҫапрӑмӑр, кӗнекисем тин тухрӗҫ. Чӑнах та, ҫак ункӑ пуррипе ункӑпа ҫавал пӗрлешнӗ вырӑнта питӗ талантлӑ, хӑюллӑ ҫынсем йышлӑ тухнӑ. Паянах Погонников куравӗпе ҫӳрен Федор Павлов куравӗ, Токтулта пултӑмӑр. А тата тӳрех курса калас Федор Павлов тесе паллӑ. Федор Павлов анчах мар вӑл шкулта нумай вӗреннӗ. Унӑн Киеве чиркӗвне кӗрсе куртӑмӑр. Киеве шкулӗ чиркӳ вырӑнче пулнӑ, чиркӳ патӗнче. Вара эп унта калаҫса карӑм та, халь калаҫса карӑм, Якур Мухтарпала, Ҫӳлти Мухтарӗ старостипе. Ҫав мана интереслӗ, мана паттӑр, ҫынни паттӑр пичче кам пулни интереслентерет. Вӑл халӑх сӑмахӗпе вӑл чура паттӑр. Пирӗн ялтанче, пирӗн ялтанче эпӗ Ункӑ шывӗн пуҫламӑшӗнчен, пӗр юппинчен, Кукшаш юппинчен. Унта Муркаш, Кукшаш, ку Чакатар патӗнчен тепӗр юханшыв тухать. Эп ҫавӑнта. Мана Чура Паттӑр сӗрчӗ пуль. Ҫав Чура Паттӑр Актай ялӗ патӗнче тутар монголсемпе ҫапӑҫса вилнӗ, аманнӑ. Вара ӑна Ункӑпа Ҫавал пӗрлешнӗ ҫӗрте хӑй тӑван вырӑнӗсенче Ун кӗҫӗнӗнчен инҫе мар пытарнӑ. Вот халап. Епле шырарӑм, Евгений Евстафьевич. Эс унта ун пирки шарламастӑн, ятне каламастӑн, ахӑртнех тӑван ялӗнче астумаҫҫӗ. Вӑл ҫапла япала. Ҫырса хуман пулсан ҫухалать. Никита Ефимова та пӗлмеҫҫӗ. Кайран килет те кунта, что Лидия Петровна пур-и кунта, шкул директорӗ. Комиссарӑн лайӑх музейӗнче Федор Павлович ытлашшипех нумай. Никита Ефимов ячӗ тут иккӗркеме те пулин ҫук. Хам пӗлсе хӑяматсене. Вот пӑртак ранкӑран тухмалла. Халь лайӑх, халь кунта та кӑтартатӑр Никита Ефимов. Тата нумай тупманнисем сирӗн, тата нумай. Шырас пулать, тупас пулать. Паҫӑр эп сире чиркӳне асӑнтӑм. Чиркӳ ҫумӗнче унта часани пулнӑ. Вӑтӑрмӗш ҫулччен. Мана вырӑнне кӑтартрӗҫ. Ун умӗнче масар пулнӑ. Унта хыҫҫӑн шкулне лартнӑ. Халь унта тимӗр-тӑмӑр йӑваланса выртать, хитре марланса выртать чиркӳ тӑна тенӗ. Унта чуна патра ҫавӑнта пытарнӑ. Евгений Евстафьевич картса хур-ха, ыйтса пур тӗпче, унта мар вырӑнне тупса пар. Вӑл вырӑна асӑну вырӑнӗ тумалла, асӑну вырӑнӗ. Вӑл вырӑнӗ хитре. Унта тен палӑксем пулӗҫ, мӗне. Эпӗ мӗншӗн кӗнеке ҫинчен калаҫмастӑп? Эпӗ кӗнеке тухсассӑнах мӗнле алла лекрӗ, эпӗ ӑна рецензи ҫыртӑм, вырӑсла ҫыртӑм. Время Чувашии сайта лартрӑм, кӗскетсе ӑна чӑваш халӑхӗ академин Краевед цензурӑҫӑ сайтне ларт, шкам интересленӗ вуланӑ пуль тетӗп. Ҫавӑнпа эпӗ ун пирки каласа тӑмас. Мухтарӑн ырларӑм, ну тата малалла ӗҫлеме пӑрахмалла мар. Унта пит вунпиҫ ял. Хӑш-пӗр ялӗсене асӑнса кӑна кайнӑ, хӑш-пӗр ялӗсенче эп пӗлнӗ ҫынсене те, эп пӗлнӗ фактсене те ҫутатман. Паллӑ фактсене. Эппин ӗҫлемелле. Кашни ялӗпе уйрӑм кӗнеке тумалла. Уйрӑм кӗнеке укҫа-тенкӗ ҫитмест-и, энциклопеди кӑларма укҫа тупмалла. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи энциклопеди. Халь 21-мӗш ӗмӗр, 22-мӗш ӗмӗр вӑл илемлӗ кӗнеке вуламалли вӑхӑт мар. Унпа тем вар, вӑхӑт ҫук та а энциклопеди яланах кирлӗ. Мӗнле ҫынсем, мӗнле ӗҫсем пулса иртнӗ, ҫавна кӑлармаллах. Вот кунта эпӗ, эпӗ тавра пӗлӳҫӗсен союзӗн хисеплӗ ваттийӗ. Ҫавӑнпа манӑн Ҫӗрпӳ районӗ энциклопедине ҫӗнӗрен ларма питӗ хистесе ыйтас килет. Турӑ вӑл сирӗн пуху. Ҫӗрпӳ районӗнче паллӑ краеведсем нумай кайса та пыраҫҫӗ. Николай Иванович Федоров вилчӗ, Иван Михайлович Михайлов вилчӗ. Ҫавсен кайиччен пуҫтармалла, тытӑнмалла рабочи группа текен ӗҫлекен ушкӑн пулмалла, энциклопеди кӑлармалла. Халь эпир алӑ томпа академипе краеведсен куҫармалла, алӑ томпа чӑваш наци энциклопедине кӑларас тетпӗр. Она Михаил Григорьевич так говорит, когда мы это начали издавать там краткая энциклопедия, чувашская энциклопедия, 12 томах хотели, потом 6, потом 4 только. Там много пропущено, много еще добавить надо. Вот с радостью, с вашим отступлением мы начали работать над Чувашской национальной энциклопедией. А названия предлагали самарские, русские, не мы. 50 был первый Аликова, Алатырь, Цивильский район, по-моему, 43 район, то есть 43 дом, и последний там Яльчики, Яльчики 49, Яльчики 50. На базе всех этих районных энциклопедий под одним форматом, академическим содержанием, это будет радость. Савӑнӑҫ пулать чӑваш халӑхӗ. Ну, анчах та чӑвашсем пулсан пӗтеретпӗр ҫук-и? Ну, тутарсем сисессӗн, туса илеҫҫӗ, туса параҫҫӗ. Хӑвӑрт вӗсен. Вӗсен паллах шухӑш та пулнӑ район кӑлараҫҫӗ, вӗсем кашни районне кӑлараҫҫӗ. Вот ҫак ыйту ман пур. Туса ирттернӗ лайӑх вӑл. Асӑнмалӑх. Нихҫан та пӗтмест, ҫунса каймасть. Ну, паянхи пирки те шутламалла. Эпӗ халь питӗ ҫине тӑрса Пӗлетӗп, садран та ӗҫӗ вӑхӑт пысӑк ҫын. Ҫав район энциклопедие тумалла. Вӑл ӗмӗре Ӗмӗре юлать. Ӑна темле хирӗҫ тӑрсан та пурпӗрех пулать япала. Ӗмӗр ҫав патнелле пырать. Патӑрьелсене тавӑтлатӑп, ырлатӑп, паян йӑлт курса савӑнтӑм, тирпейлӗ упраҫ, карчӑк-кӳрчӗксем тухса чулӗсене, ҫурчӗсене тирпейлеҫҫӗ паян. Эпӗ шутсӑр савӑнтӑм. Патӑрьелсем хӑйсен паттӑр историне, аваллӑхне манман, малашлӑхӗ тата ҫутӑрах пулмалла. Тав тӑватӑп сире йӗркелекенсене те, халӑха та. Телейлӗ те сывлӑхлӑ, талпӑнуллӑ пурӑнар-ха Чӑваш Енпе яратӑна. Тав сире. Виталий Петрович уже упомянул, я уже поэтому, уважаемый Михаил Юрьевич Кондратьев, хотел бы вам слово предоставить. Доктор искусствоведения, научный сотрудник Чувашского государственного института гуманитарных наук. Вам слово. Заслуженный работник Заслуженный деятель искусства. Заслуженный деятель искусства Российской Федерации и Чувашской Республики. Спасибо. Дорогие друзья, богатыревцы, цивиляне, я, конечно, хочу поздравить Евгения Евстафьевича и вас, между прочим, всех, в первую очередь, тем, что такая книга появилась. Это и по объему, и по уровню издания, наверное, одна из самых хороших такого рода книг. Сейчас много издают. Хорошо, красиво сделано. Ну и Евгений Евстафьевич так, видимо, не придал большого значения. Спасибо, книгу подарил. Я смотрю, а там есть ноты из моей книги. То есть я тоже внес какой-то, я еще не посчитал, сколько там, 10 песен или сколько. Потому что по этим местам нам с экспедициями приходилось ездить. И в 93 году вышла книга песни Средненизовых ханов Янчи Чувашей. И, видимо, она дает материал. Так что я хочу присоединиться немного. Мое участие есть, хотя меня никто не спросил. Ладно. Там ссылка на книгу есть, слава богу. Это тоже уровень культуры, когда мы начинаем немножко понимать и ценить друг друга. Поэтому я вас поздравляю, всех поздравляю и думаю, что это не все. И тут Виталий Петрович Станьял то, что сказал, о том, что надо бы еще. Конечно, надо работать, но надо нам самим работать. Не только показывать. показывать другим, что вот вы там это должны, вы еще это и так далее. Ну, маленькую информацию для вас хочу сказать. Вот сейчас с большим интересом смотрю на презентацию, в частности, о Федоре Павловиче Павлове. Сейчас, если бы не кризис нынешний, большой, мировой и российский, и наш, то, может быть, книга Федора Павлов в серии «Библиотека Чӑвашсен чаплӑ ҫыннисем», есть такая президентская серия, может быть, бы она где-нибудь к Новому году уже вышла. Но ввиду кризиса там резко сократили, значит, план, и эта книга выпала. Она была в плане. На 16 год сейчас шла большая борьба, уже в руководстве республики обсуждалось это. Но планы книжного издательства социально значимой литературы добавили там 2 с чем-то миллиона рублей, очень мало. Поэтому я как надеюсь, что в 16 году в план войдет книга Федора Павловича Павлова. Но пока еще, поскольку она вышла, выпала из памяти, из планов, я ее еще не закончил рукопись. Ну, где-то половина есть, а теперь, ну, куда мне торопиться? То есть я хочу сказать, обещаю, что рукопись скоро будет завершена, а вот издание... Ну, дело в том, что Федор Павлович Павлов, конечно, это один из величайших выходцев из Богатырева, ну, из земли чувашской в целом, один из величайших представителей современной культуры 20 века, чувашской национальной. Он и драматург, и композитор, и теоретик. Я там несколько слов уже сказал. Поэтому вот я привез одну из книжек его, 27-го года издания, «Чуваши, их песенное и музыкальное творчество», и думаю, подарить ли или в следующий раз привезти, когда будет музей опять. Здесь есть директор школы, скажем. Я тоже спрашивал. Вот, видите, я не знаю, кому это вручить. Музей был и пропал. Я в прошлом году приезжал, показали, ну, во-первых, то, что школа в Мунгазянах, значит, то, что школа развалилась с надписью, вы далеко не уходите, значит, с надписью, что здесь учился Федор Павлов. На этой школе я не увидел такой надписи. Думаю, что, ну, богатыревцы, конечно, Комиссаров, это Комиссаров, это сам по себе великая фигура, но Федор Павлов на 9 лет помоложе, но по значимости, ну, во всяком случае, на одном уровне, не будем сравнивать, кто-то тяжелее. Великие люди. И вот вы учительница, наверное, да? Так вот, смотрите, я даже написал, чтобы вот было землякам Павлова, чтобы лучше знали и помнили его. И обещаю, если будет, во-первых, это сохраняться, и будет, может, какой-то уголок, потом музей, вообще нам нужен сельский музей для всех великих выходцев. Вот. И у меня есть еще Федор Павлов, много чего могу вам подарить, потому что я собирал несколько лет, думаю, надо в хорошее место, в хорошие руки. Вот первый мой вклад, 27-го, ну, уникальная, редкая книжка. Ну, я думаю, наше сотрудничество продолжится, потому что краеведческий уголок мы уже создали, и единственное, нам нужно его пополнять. Будет. И очень надеюсь на вашу поддержку. Мы это дело делаем. И хочу, если у вас время сегодня есть, пригласить. Я насчет времени, тут руководители другие. То есть я думаю, в надежные руки попала. Еще раз приедем, а может быть и с книгой со своей я приеду презентовать, поговорим и продолжим наш разговор. Будет для я вас. приглашаю вас. Спасибо. Спасибо. И заканчивая, хочу сказать еще. Поскольку дом Федора Павловича Павлова не сохранился, других мемориальных мест нет, мы в Чебоксарах с Министерством культуры, это вообще-то уже объявлялось, вы знаете, приняли решение об организации конкурса на лучший проект монументального памятника на улице города Чебоксары возле музыкального училища имени Федора Павловича Павлова. Первый этап конкурса прошел еще весной. Решили, да, там 4 интересных проекта было, решили продлить, чтобы еще было что. Где-то в ноябре, в декабре обсудим второй этап. Это одна сторона, будет, видимо, возможно, определен победитель конкурса на лучший памятник Федору Павлову. А вот уже само создание и установка – это отдельная история, отдельный вопрос. Тут я уже и Министерство культуры не знаю, как сможет справиться или нет, но я думаю, и кризисы пройдут, и наша человеческая память не ослабнет, а может быть усилится, и мы рано или поздно поднесем цветы к большой монументальной скульптуре на улицах столицы Чувашской Республики. Доживем. Спасибо вам за внимание и за организацию. Хотел бы слово предоставить моему коллеге, проректору по научной работе Чебоксарского кооперативного института, профессору, доктору исторических наук Леониду Александровичу Таймасову. Тоже его корни имеют отношение. Спасибо. Хисеплӗ президиум, хаклӑ ял-йыш. Мӗн каласшӑн ӗнтӗ, чӑнах та питӗ сумлӑ кӗнеке тухрӗ. Вот, ку кӗнекен хаклӑхӗ пӗтӗм ял-йышсем пӗр енчен илсессӗн, тепӗр енчен пӗтӗм чӑваш халӑхӗн те питӗ сумлӑ кӗнеке. Ку кӗнекепе усӑ курма пулать чӑваш историне, чӑваш культурине вӗреннӗ чухне. Ҫак ял тӑрӑхӗнчен чӑнах та ҫав тери нумай пултаруллӑ ҫынсем тухнӑ, тӗлӗнмелле. Ну, ӗнтӗ ку кӗнеке тата маншӑн ҫав тери хаклӑ, мӗншӗн тесен манӑн кукаҫ, манӑн кукам ҫак тӑрӑхри ҫынсем. Кунта вот шкул историне иртнинче килнӗ чухне Юрий Комиссаров юбилейӗнче тӗлпулу иртнӗ чухне историне пӑхрӑм. Унта ман кукаҫ ҫинчен ҫырнӑ. Вӑл ӗнтӗ Янрушов Никон Никитич пулса, ку Богатырева шкулӗнче вӑл директор та пулса ӗҫлесе нумай хушши. Кайран Кӗҫӗн Кипек, Кипек ҫинче шкул уҫса, унта нумай ҫул хушши ӗҫленӗ. Кукамай та ҫавӑнта ӗҫлесе. В общем, ку тӑрӑхри ӗҫ пулӑмсем ҫинчен ҫав кӗнекере нумай хыпарсем. Вот, унта Никон Никитич Ҫӗрпӳне вӗренме кайнӑ, Яков ушкӑнне вӗренме кайни ҫинчен те пур. Кунта шкулта богатырёра ӗҫленӗ тапхӑрти ҫинчен те пур ҫырнисем. Ҫавӑнпа та ку кӗнекене ӗнтӗ тата калас пулать, манӑн Аннен йӑмӑкӗ Дубнара, вӗсем Анатриалта ӗнтӗ ҫемье ҫавӑрса Щегловсемпе Щеглов, пӗлетӗр пулӗ кунти кунтисем эсир. Вӑл Григорий Матвеевич Дубнара, унта институт пур, Крылатые ракетӑсем тӑваҫҫӗ. Вот ҫавӑнта вӑл питӗ нумай ҫул хушши ӗҫлесе инженер пулса Мускаври авиаци институтне пӗтернӗ. Халӗ вӗсен хӗрачи Дубна хулинче пур экомебель хӑш чухне пирӗн тӗп телевиденипе ӑна кӑтартаҫҫӗ. Ҫав экомебель мӗнле каламалла ҫав предприяти ҫинчен. Вӑл ҫавна генераллӑ директор пулса ӗҫлет ӗнтӗ. Хӑйсен, вӑл хӑйсен предприяти темелле. То есть тоже хӑйне евӗрлӗ, мӗнле каламалла, пултаруллӑ ҫынсен династийӗ. Ҫавӑнпа та ку кӗнекене ярса парасшӑн хамӑн вот Акая ӗнтӗ кам ҫав Дубнара пурӑнакансене, тӑвансене. Вӗсемшӗн вӑл питӗ хаклӑ пулмалла, мӗншӗн тесен кашни ну, телефонпа шӑнкӑравланӑ чухне вӗсем яланах ыйтаҫҫӗ, мӗнле интереслӗ кӗнекесем пур сирӗн, вот пирӗн тӑрӑхри, кунта чӑваш тӑрӑхӗ, Патӑрьел тӑрӑхӗ. Ҫавӑнпа та вӑл кӗнеке питӗ пирӗншӗн питӗ ҫывӑх. Ну, эп тата историк пулнӑ май ӗнтӗ каласшӑн, ку кӗнекепе эпир усӑ курӑпӑр. Студентсене вӗрентнӗ чухне те тата шкулти истори вӗрентекен учительсемпе тӗл пулнӑ чухне ҫак кӗнекене тоже эпир сӗнетпӗр усӑ курмашкӑн. Ҫавӑнпа та тавтапуҫ кам ҫак кӗнекене ҫыраканӗсем, пулӑшаканӗсем питӗ пысӑк ӗҫ тунӑ. Сире малашне те ҫавӑн пек ҫитӗнӳсем туса пыма сӗнетӗп. В общем, все, наверное, да? Спасибо большое всем за книгу, за Здесь у нас среди гостей присутствует Лев Петрович Морозов, начальник Чувашской лаборатории судебной экспертизы, экспертизы Министерства юстиции Российской Федерации, кандидат юридических наук. Вам слово. Ырӑ кун пултӑр, Патӑрьел инҫи ял ҫынсем, президиум. Эпӗ питӗ паян хавас, паянхи ҫак хамӑр ентешӗн Евгений Стафьевичӑн кӗнекине Цивильск Ҫӗрпӳ районӗнче ун кӗнекине пӑхса тухнине мана ҫак уява чӗннӗ. Паян эпӗ чӑнахах хам валли нумай пӗлӳ илтӗм. Сирӗн тавра вырӑнта пулсан питӗ килӗшрӗ. Нумай япаласене, нумай самантсене ун ҫинчен пурне те пӗлмен. Ҫавӑнпа та паянхи кун вӑл маншӑн та питӗ савӑнӑҫ. Меллӗ пулнӑ пирки ҫакӑн пек питӗ интереслӗ факт ҫинчен каласа парасшӑн. Эпӗ хам Муркаш районӗнчи Очӑкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пирӗн ялта ҫуралса ӳснӗ ҫын Ҫӗрпӳ районӗ пӗр вӑхӑтра 37-мӗш, 38-мӗш ҫулсенче, эп халь астуса чӑн суяс мар, ҫав 30-мӗш ҫулсенче район админи исполкомӗн председателӗ районного исполкома пулса ӗҫленӗ. Нумай хушши ӗҫлемен вӑл, анчах та ӑна арестовать тӑваҫҫӗ. И вӑл ҫур ҫул патнелле ӑна тытаҫҫӗ, анчах та нимӗн те доказать туман пирки ӑна суд суда ярса памаҫҫӗ, ӗҫне пӗтереҫҫӗ. Нихӑш историнче те, то есть мӗнсенче ҫук ҫак ҫинчен ҫырман. Валерий Витальевич, эп ун ҫинчен эсир килӗшетӗр пулсан пӗр заметка ҫырса пама пултаратӑп. Чӑнахах та паллӑ пултӑр вӑл, что ҫак Ҫӗрпӳ район исполкомӗн ертӳҫи пулса ӗҫленӗ Ҫакӑ пӗрремӗш. Иккӗмӗшӗнче питӗ лайӑх вӑл, питӗ илемлӗ ҫакӑн пек ҫӗр ҫинчен, Патӑрьел ҫинчен, вӗсен ҫыннисем ҫинчен чӑнахах та питӗ паллӑ ҫынсем кунта ҫуралса ӳснӗ. Вӗсем пирӗн Чӑваш ҫӗршывне малалла аталантарасшӑн, хӑйсен ӗҫӗсемпе нумай тӑрӑшса ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ сирӗнпе мухтанатӑп, сире сывлӑх сунатӑп. Малалла та ҫакӑн пек ҫынсем ҫинчен ҫырса кӑлармалла пултӑр. Сегодня неоднократно мы фамилию комиссаров называем. Действительно, здесь большой, огромный след оставили. Вот одному из продолжателей рода комиссаров слово хочу предоставить Василию Варсонофьевичу Комиссарову, председателю Чувашского отделения Всероссийского общества, организации общества изобретателей и рационализаторов. Слава. Дорогие друзья, очень трогательно, очень впечатлительно. И я горжусь тем, что мои родители, папа Богатырева. Паян сирӗн уяв, кӗнеке тухнӑ уяв. Эп саламласшӑн Евгений Ставча. Черетлӗ кӗнеке тухнӑ ятпа. Унӑн кӗнекисем нумай. Ҫав та чи сумлӑ кӗнеки ҫакӑ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та пурне те саламласшӑн ҫак кӗнеке тухнӑ ятпа. Эп мӗн каласшӑн? Эп хам ятпа анчах мар, кунта мана дирекци те хушса ячӗ. Эпӗ кӗнекесем илсе килтӗм. Шкула парнелеме пулмалла ҫапла. Библиотекӑна, наверное. Ну, библиотека, ял библиотекине, шкул библиотеки. Ял библиотекине. Ял библиотекине юрать. институт ӗҫӗсем, кунта институтсенчен ӗҫченӗсем пирки ку пирӗн Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ. Эпир Ҫеҫпӗл кинотеатр ҫумӗнче ларатпӑр. Московский проспект 29 корпус 1. Там ӗҫлес килет пирӗн пуян архив, историпе кам ӗҫлес тет, пирӗн архива кӗмесӗр ну, ҫырма май ҫук. Ҫавӑнпа та эпир сӗнетӗп, пирӗн института пымашкӑн пирӗн архивра, пуян библиотекӑра ӗҫлемешкӗн. Так, ну кунта наука сотрудникӗсем ҫинчен интервьюсем. Ку пирӗн институт парать докладсем. Юлашки вӑхӑтри тӑватӑ пилӗк ҫул хушшинчи докладсем ҫакӑнта пичетленнӗ. Ну, институт кашни ҫулах кӑларать вестник. Ну, питӗ паха докладсем кунта пичетленеҫҫӗ. Ну, тата ытти кӗнекесем. Эпӗ мӗн каласшӑн? Археолог пулнӑ май, археолог пулнӑ май, ку тӑрӑхта вӑл питӗ археологи, авалхи палӑксемпе пуян. Эсир хӑвӑртах хӑш чухне те пӗлместӗр те пулӗ. Кунта, ну, нумайрах эп пӗлнӗ тӑрӑх, эп пӗлнӗ тӑрӑх, улӑп тӑприсем, кургансем пур. Кӗҫӗн Тивӗш ялӗ патӗнче тӑватӑ-пиллӗк. Питӗ, ну, хальлӗхе эпир шутлатпӑр, мӗнле палӑк-ши вӑл, бронза ӗмӗрӗнчи е кайрахри? Хальлӗхе пӗлместпӗр, мӗншӗн тесен чавман улӑп тӑприсене. Тепӗр улӑп тӑпри кунта Актай ялӗ ҫумӗнче пӗлетӗр. Ҫапла вӗт? Сухаламан вӑл халь пӗлтӗр эпир ӑна курнӑччӗ. Археологи картти пирӗн пӗлтӗр тупрӗ Ҫӗрпӳ районӗпе. Но эпир Чӑваш Республикин археологи картти виҫӗ томпа кӑлартӑмӑр. Иккӗмӗш томӗнче Ҫӗрпӳ районӗ, Ҫӗрпӳ районӗ анчах Актай улӑх тӑприне те унта эпир кӗртрӗмӗр. Каласа хӑвармалла, Актай улӑх тӑприне ӑна революцичченех ҫырса хӑварнӑ ун ҫинчен. Хусанта тухнӑ ӗҫсенче Николай Александрович Архангельский Красноармейски, хальхи Красноармейски районӗнчи Мӑн Шетмӗри вӑл священник пулнӑ. Священник пулсан та вӑл ҫав улӑп тӑприсем пирки интересленнӗ, ӗҫсене ҫырса кӑтартса Хусанта пичетленӗ. Ҫак Актай питӗ сакӑрсен тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенчех ҫырса хӑварни пур ҫавӑн ҫинчен. Ну, кунта каламастӑп, ытти ҫӗрте те приземсем нумай, ытти палӑксем те пулма пултараҫҫӗ. Вӗсене сыхламалла. Улӑп тӑприне ҫакна Актай патӗнче ӑна, ну, сыхласа хӑвармалла тесе каласшӑн. Тата пирӗн вӑл проблема пур вӑл. Детекторсемпе ҫӳреҫҫӗ, металл детекторсемпе курнӑ пулсассӑн вӗсене чармалла, чармалла. Мӗншӗн тесен вӗсем археологи палӑкӗсене пӗтереҫҫӗ. Ну, учительсем, паллах, интеллигенци вырӑнти интеллигенци, ял ҫыннисен те вӗсене упраса тӑмалла. Так, нумай калаҫнӑ пулмалла. Пурне те тав итленӗшӗн, сире сывлӑх, ырлӑх. Так, кӗнекене Спасибо. Ҫакна вара вара сакӑрвун ҫул пултарнӑ Гарри Топол ҫырни Анатолий Фадеевич Фадеев сире сӑмах парасшӑн. Хисеплӗ Анатолий Фадеев. Ман патне Ерагин пӗр пуҫлат хутчен те пырса кайнӑ кӗнеке ҫырас енпе. Эп фотографи енпе ӗҫленӗ пирки ман тӗрлӗ чӑматан фотосем, фотосене ман кайрӗ. Унта нумай тухнӑ статьясем та пур. Эп статьясем та ҫыркалаттӑм, чӑхайватӑп унтан пекех ҫырма пӑрахрӑм. Федор Павлович Бекташ тӑван шутланатӑп. Аттесем урлӑ. Вот. Ҫавӑнпа та ҫак Иракин ҫак кӗнекене ҫырса кӑларнӑ ятпа эп пӗр лирика вуласа парасшӑн. Килӗшетӗр Савничӗм ятлӑ. Савничӗм, туслӑмҫӑм, чӗкеҫӗм, Каллех-каллех аса килен, эс ман ҫӗршывӑн ешӗл тӗсӗ, эс ҫӗршыври тулли илем. Ҫӗршывӑн уй те хӗвелӗ сӑн кӗртнӗ тантӑшӑм сана, чеченлӗх пур сан, пур хӗрӳлӗх ӑс-пуҫ та ҫирӗп яланах. Яштак хӑваллӑ, планлӑ Атӑл, тӳп-тӳрӗ куҫлӑ Ҫавал, сан вырӑнта ялан куратӑп, туятӑп эп вӗсенче. Саркайӑксем юрлаҫҫӗ пирӗн ҫуркуннепе ункӑ ҫинче, сан сассуна илтетӗп эп вӗсен илемлӗ юррисенче. Хурлӑхан хуралнӑ вӑхӑтра шуҫӑм тӗсӗпе ҫунатчие, хӗпӗртет куншӑн куратра е богатырь совхоз пыратчие. Пурман, пурман савӑнӑҫ валли. Унтанах пулсассӑн-ши эпех, куҫсем хурлӑхан ҫырли, сан куҫӗ хӗрлӗ чие пек. Спасибо. Так, может быть, еще кто-то хочет, желает, желание есть высказаться. Алексей Петрович, нет желания? Алексей Петрович Свердлов тоже очень преданный человек, краевед, он писал, и стихи пишет, такой Хисеплӗ Патӑрьел ҫыннисем, сире пурне те ҫак кӗнеке кун курнӑ хӗрӳллӗ салам калатӑр. Эпир ҫак ҫак Патӑрьел ҫӗрӗпе ҫыхӑннӑ. 74 ҫитмӗл ҫулта Кӳкеҫ шкулӗнче директор, учитель, директор пулса ӗҫлерӗм. Патӑрьел ачисене вӗрентрӗм. Кипеҫ учителӗсем хӑратчӗҫ. Патӑрьелсем те ларса Дмитриев, Кудряшовсем, Евдокимовсем. Вӗсем кӗнеке вулаҫҫӗ те, пуҫ тимӗр ҫакки сарлака илнӗ вулас лараҫҫӗ, физика интересленмеҫҫӗ те. Эп калатӑп ӗнтӗ, урӑх чӑмӑртанмасть сире тесе. Ҫавӑнпа та ҫӳлескер ачисем, ыттисем те пурне те вӗрентнӗ ман тур ҫакӑнта кӗске тӳпе пулни туйӑнать. Пӗр ҫавӑн пекех малтанхи учительсем вӗрентнӗччӗ акӑлчан чӗлхи вӗрентнӗ, а Ҫемен Ваҫҫи тивӗҫли тивӗҫли вӗрентетчӗ нимӗҫ чӗлхи. Уйрӑлнӑ та пилӗк никам та илмест Краснов Зоя Владимировна ҫӳлескер ачисем ҫав ачасене вӗрентни каласа пӑрахнӑ ӗнтӗ. Мӗнпе? Калаҫаймасть, мӗн тумасть, вилмест учителӗ. Киле сасси хаҫатҫине тухрӗҫ. Василий Николаевич Николаевич Соргунов архитектор нимӗҫ чӗлхи вӗреннӗ, вӗреннӗ те нимӗҫлене кӑштах пӗлет, кӑштах нимӗҫре та вӗреннӗ, нумай лайӑх паллӑсемпе вӗреннӗ. Вара нимӗҫ чӗлхине вӗренсе тухрӑм ҫав атьсене пиллӗкмӗш класне улттӑмӗш класран пуҫласа вуннӑмӗш класра вуншар группӑра ачаран иккӗшӗ пединститута кӗчӗҫ. Иностранный языка. Ҫав тери тоже мухтанать. Ҫакӑнта чӑнах Патӑрьелӗнчи ачасем те питӗ хӑватлӑ ҫыннисем те кунта ашшӗ-амӑшсен пухӑвӗ не те ӳкерме килнӗ кунта нумай калаҫса Вашев Сергей Николай Иванович ун чухне ӗҫлетчӗҫ. Ватӑ учительсем. Ҫавӑнпа та ҫак Евгений Старший кӑларнӑ кӗнекепе ытти халӑх кӑларнӑ кӗнекепе эпӗ питӗ савӑнатӑп. Ман ҫакӑнта итленӗ хыҫҫӑн, кӑҫал кайса килнӗ хыҫҫӑн тепӗр ҫак Патӑрьел ялӗ Чӳкме уйӑхне кайса килнӗ пирки Минетлӗ хулине, ҫӗрле мӗн тумалла? Это Патӑрьел ҫав пулнӑ, ҫав ҫулӑм, чӑлӑм, хура ҫырма, ҫакӑнта чӳрчен хура ҫырма ялӗсем пур. Ҫав паттӑрӑм, ҫухалнӑ паттӑр ҫакӑнта уҫса килнӗ пынӑ. Вӗсенчен Ишек патӗнче килсессӗн, Ишек патӗнчен килсессӗн унта Чон, Чанкасси ялӗ пур. Ҫавна ман кукамай унта пулнӑ, пинте сакӑр сакӑр Вӑл та ҫавӑн пек майлӑсем калатчӗ. Может, тепӗр варианчӗ ҫавӑнтан килнӗ вӑл. Килсе ҫавна ҫӳлелле хӑпарса, ишек тӑвӗсем кунталла хӑпарса, ту ҫинче тепӗр ял пуҫласа янӑ пулчӗ. Ҫав пек вариант пулса кӗчӗ. Тата мӗн калас, вот ҫав паянхи кун панчӑк пурӑнмастпӑр. Тепӗр икӗ ҫултан пир кунта ҫакӑнта каллех пухӑнмалла пулать. Шойӑрпа 25 ҫулӗ пулать. Ҫавӑнпа та эпӗ мӗн калас кунта район пуҫлӑхӗсем те, пултаракан та ӗҫлекенсем те пурччӗ. Мӗн ҫак шкула пирӗн тирпейлӗ кӗртмелле. Тирпе тӗпрен пуҫласа илме тумалла. Ҫул иртсе кайнӑ, ханӑксем ҫӗрсе пӗтнӗ. Хальхи ҫын памалла. Вот паянтан пуҫласа ырантан те тунтикунтан пуҫламалла та ҫакӑнта ӗҫлекен ял администрацийӗнче шкул директорӗн чупмалла, пуҫӗпе те ҫырмалла. Района, Министерство культуры, вӗрентӳ министерствине ҫырмалла. Тухмалла Федорпа школне мӗн тумалла? Кондратьев юлташ каларӗ, кунта музей пур, чӑнах музей. А музейне тӑвакансене Шупашкар вӑл ялсене пӗтерсе пырать. Вӑл Шупашкар вӑл пире пулӑшма памасть вӑл, ҫав ҫав пек калать. Ҫакӑнти музейри мӗнле лайӑх музей Федор Иванович музейне Сине чухлӑ мар терӗҫ Шупашкартан килчӗ аслӑ чиновниксем, хамӑр ҫумри отдел культура ӗҫлекенӗсем веҫ пач ячӗ. Кунта пирӗн музей тытса ларчӗ. Ҫавӑн пек тумалла мар кунта ӗнтӗ пулӑм те пуластаран. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫул депутатсем пулаҫҫӗ патшалӑх Думине суйлап. Ҫавсем патне тухас. Пур ҫӗрте республика пуҫлӑх патне Министерство культурине пухсассӑн та, может, Ҫавӑн пек каласшӑн, ҫак пинте тӑхрӑҫӗр е икпинте вунҫиччӗмӗш ҫула музыка ҫулӗ пулать пин чӑваш ҫынпа 125 ҫул пултарнӑ ятӑп тесе. Тата Слово просит вице-президент тюркской молодежи, правильно? Конгресса тюркских народов. Простите, Конгресса тюркских народов Олег Михайлович Цыпленков. Вам слово. Кунта килнӗ чухне Геннадий каларӗ те, сана эпир сӑмах паратпӑр те, малтан кирлӗ мар терӗ. Халь вара та кирлӗ пулӗ, мӗншӗн тесен эпӗ сирӗн ялтан 100 ытла километр ытла ҫуралса ӳснӗ. Анчах та эпӗ те Патӑрьел, мӗншӗн тесен Патӑрьел районӗнче ҫуралнӑ. Вот, а Патӑрьел районӗ, хӑй тата Патӑрьел ялӗ вӑл сирӗн ялтан куҫса кайрӗ. Вот эпӗ мӗн пӗчӗкрен ӗнтӗ пире ҫавӑн пек вӗрентнӗ. Патӑрьелсем сирӗн паттӑр пулмалла. Сирӗн яланах малти ретре пулмалла тесе пире ҫавӑн пек вӗрентнӗ. Кайран ӑна эпир пӗрмикки кайран. Вӑл Ҫӗрпӳ районӗнче уҫса килнӗ Патӑрьел, сирӗн ялтан. Урӑхла каласан ӗнтӗ, эпӗ те кӑштах пулсан сирӗн пата ҫак ҫыпҫӑнма пултаратӑп. Пирӗн куҫчакисем вӗсем ҫак ункӑ пекех хитре юханшыв хӗрринче вырнаҫнӑ Пӑла юханшывӗ. Пӑла юханшывӗнче инҫе мар ҫавӑнта пӗр юханшыв пӗчӗк юхса кӗрет, ӑна кӗпе теҫҫӗ. Ҫак кӗпе мӗншӗн вӑл пан иккен ӑна илсен? Вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ ҫак кӑнтӑр районсем ногайсем тапӑнсах тӑнӑ пулнӑ. Ногайсен ҫурчӗ чикки пулнӑ вӑл. А кунта Патӑрьелсем килнӗ, ял тунӑ, ҫурт ҫаврӑнӑҫ вара ҫуркунне ногай ҫарӗ килнӗ те Пӑла урлӑ, ҫакна кӗпе урлӑ каҫма пуҫлаҫ те вӗсем лашисен урисем пӑр айне анса кайнипе хуҫӑлма пуҫлаҫҫӗ. Вара вӗсем малалла каймаҫ, а тепӗр енче Патӑрьелсем тунӑ, чӑвашсем тунӑ ҫарӗ, пӗчӗк ҫарӗ. Вӗсем ҫапӑҫма хатӗр пулнӑ. А ногай ҫарӗ вара каялла ҫаврӑнса каять, ҫавӑнтанпа вара ҫак юханшыва ӗнтӗ кӗпе, урӑхла каласан, хӳтлӗх, кольчуга тесе тӑрса юлать. Эп шутлатӑп ҫав Кавказри Кубань та кӗпен сӑмахран мар-ши тесе. Пӗррехинче ҫак ӗнтӗ Турцинче Анкарара пире илсе карӗҫ. Унта вӗсен хӑйсен Анкарара тӗп ҫурт умӗнче кӑштан вӗсен правительстволары. Унта вӗсен пур пантеон героев тюркских народов теҫҫӗ вӗсем. Тӗрӗк халӑхӗсен паттӑрӗсем. Вӗсен унта бюстисем лараҫҫӗ. Унта Аттила та пур, Моде та пур, хӑйсен Ататюрк, пӗтӗм султанӗсем, Узбек хан, нумай-нумай. Ҫавӑнта вара ман пата пырса калаҫҫӗ, Олег бей, эпир илтнӗ тӑрӑх, ҫавна сирӗн патран тепӗр тӗлӗнмелле вӑйлӑ тӗрӗк паттӑрӗ сирӗн пур. Чуа, чора паттӑр тесе калаҫҫӗ вӗсем. Чора паттӑр. Эсир пӗлместӗр-и, кӑштана пытарнӑ мӗнле тесе. Вара эпӗ кӑшкӑрна илтнӗ, анчах та тӳрех калама ун чухне хӑяймарӑм. Кайран унта килсен ӑна Виктор Петрович Сенцов каласа пачӗҫ. Чора пӗтӗм тӗнчипе, тӗрӗк тӗнчипе паллӑ Аттилӑпа юнашар, Модепа юнашар тӑма тивӗҫлӗ Чура паттӑр сирӗн патра пытарнӑ. Ҫавӑнпа та ятне те Патӑрьел тесе панӑ иккен. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ нумай, нумай сирӗн калӑпӑр чаплӑ, хӑватлӑ ҫынсем ун пирки эсир астӑватӑр, манмастӑр, тавтапуҫ. Мӗне мӑчавара ҫав пек кӗнеке кӑларнӑшӑн саламлатӑп. Анчах та Чура паттӑра та пирӗн мухтанмалла унпа. Эпӗ ӗнтӗ кӑҫалтанпа Патӑрьелсе калатӑп. Пирӗн Патӑрьелӗнче Чура паттӑра палӑк лартмалла. Мӗншӗн тесен Патӑрьел ячӗ те мӗншӗн панӑ? Паттӑра пытарнӑ ял, Паттӑр ялӗ, Чура паттӑра пытарнӑ та ялне те вара Патӑр елӗ тесе каланӑ. Вот ҫавна ҫак ыйтӑва ҫӗклесшӗн. Тата паян сирӗн район пуҫлӑхӗ тухса калаҫрӗ. Вара эпӗ ҫак каласа парасшӑн сирӗн район ҫыннисене. Ҫав 1990 ҫулсенче Чечня вӑрҫи пуҫланса кайсан, эпӗ ун чухне Чӑваш наци конгресӗнче секретариат пуҫлӑхӗ пулса ӗҫлетӗп. Виталий Петрович пирӗн Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ, Андрей Петрович Пузанкай президент. Вара эпир пӗрре пӗрре ҫырма шутлапӑр, вӑрҫӑ пырать пирӗн ачасем ӑнсӑртран ҫавна вӗсен каймалла вӗсен хӗсмете лекнӗ, вӗсем хӑйсен ирӗкӗпе мар, вӗсен яраҫҫӗ, вӗсен каймалла. Пирӗн чӑвашсем пек халӑх вӑл мӗнле калас, дисциплина пире яланах ҫирӗп пулнӑ. Анчах та вӗсем ӑнсӑртран тыткӑна лексен, мӗн тусан тесе, атьӑр-ха эпир Чӑваш наци конгресс ячӗпе, урӑхла каласан пӗтӗм чӑваш халӑх ячӗпе, чечен халӑхӗ патне ҫыру ҫыратпӑр. Каҫару ыйтса пӗрремӗшӗ. Эпир унта ҫыртӑмӑр. Чӑн малтанах эпир сирӗн патра пирӗн чӑваш ачисем хӑйне хӑйсен ирӗкӗпе пула мар, ҫар тивӗҫне пула лекнӗшӗн тата сирӗнпе хирӗҫ ҫапӑҫнӑшӑн каҫару ыйтатпӑр тесе, вӑл пиртен килмест тесе. Иккӗмӗшӗ, енчен те ӑнсӑртран ҫакӑн пек пулсан ҫакна эсӗ шута илӗр тесе. Вот халь мана кӗске кӑна каласа пачӗ, сирӗн пуҫлӑх иккен вӑл, тыткӑнра пулнӑ. Миҫе ҫынна ытти халӑх ҫыннисене вӗлернӗ, да, хӑварнӑ. Вӑл вӑхӑтра Николай Васильевич Федоров та пирӗнпе пӗрле тепӗр асатнӑ Валерий даже митинг ирттертӗмӗр. Мӗнре республика тӳремӗнче Ленин палӑкӗ патӗнче эпир пӗрле ҫак вӑрҫа хирӗҫ вӑл та, паллах, пулӑшнӑ. Ҫавӑнпа та эп каласа парӑр, сирӗн нашӑтпа вӑл иккӗмӗш хут ҫуралнӑ, ҫуралнин унӑн калӑпӑр ҫав вӑхӑтри Чӑваш наци конгресс президиум ҫыннисем. Мӑшӑрсем тата, паллах, Николай Васильевич Федоров вӑхӑтра питӗ ҫав пек ҫирӗп унӑн позици. Сире эпӗ Патӑрьел ҫынни, питӗ курма хавас, тахҫантанпа ӗмӗтленнӗ, хӑҫан Патӑрьелне килсе курас-ши тесе маншӑн вӑл питӗ сӑваплӑ ҫӗр, питӗ хисеплӗ ҫӗр. Эп яланах шутланӑ, мӗн ӑҫта ҫуралнӑ, мӗнле пулнӑ. Малтанах пӗлмен, камсем камсем ҫуралнине. Ырлӑх, сывлӑх сире, телей, хуйха пултӑр сирӗн. Малашне те ҫакӑн пек чӑвашлӑхсӑр паттӑр ӗҫсем туса паттӑрла пултӑр. Владимир Петрович, ыйтахатен Чурапатта пирки эпӗ ҫапла ҫирӗплетсе калама пултаратӑп. Эсир пӗлетӗр, ял-йыш пӗлет те, чиркӳрен ҫак ҫул асфальт типпин, выртас текен асфальт типпинче киремет тӳми пулса, ҫавӑнтан алла, ну, хыркас еннелле те, Чурапаттӑра пытарнӑ тесе пур сӑмахсӑрах. Ҫавӑнпа та ыйтакансен Чурапаттӑр парк лартас пирки эпир ҫак виҫинче, ну, эп ҫакна ӗҫленӗ чухне те, ну, малтанхи парторг эпир Кудряшов ҫапла отец Георгий, эп как, эп чӑваш тӗнпе, мӑчавар, пачка, эп пачка, православи тет, ну, как, парти тет, ман ман енне говорят, анчах эпир питӗ туслӑн калаҫҫӗ Чурапаттӑра атна нихӑшне хирӗҫ мар. Ну, укҫа-тенкӗ темскер те тӑрӑн тупӑр чӑвашкалах. Питӗ туслӑ класс халь куртӑр. Отец Георгий питӗ питӗ туслӑ унпа. Чӑнах та лартмалла. Ну, ун патне халь ӑна укҫа-тенкӗ те тӑрӑнать. Тепӗр Патӑрьел ҫынни Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, кооперацин Шупашкарти институчӗн ректорӗ, профессор, истори ӑслӑлӑхӗсен докторӗ Андрей Валерьевич Витальевич. Тӑван тӑвансем тепсерех палӑртасшӑн Патӑрьелсем, если аса илсен, Фаина Калиниковна Молчанова, унна шанӑҫӗшӗн Валентин Калиникович тата механизаторта нумай ҫул ӗҫленӗччӗ халӗ уже пурӑнмасть. Тата ытти нумай нумай тӑвансем ҫак ҫӗртен тухнӑскерсем. Ҫуралса ҫуралнӑ Малтикас ялӗнче, ну, хӑвӑрах пӗлетӗр, Каликас, Малтикассем яланах тӑван, хӑйсен тӑванӗсене юлашки юлашки ҫула ӑсатаҫҫӗ сирӗн чӑваш ҫинче. Ҫавӑнпа та кашни ҫул, конечно, ҫав ҫимӗк вӑйӗнче ҫакна килсе каймасӑр нихҫан та пулман. Дорогие друзья, я один из тех, наверное, которые сегодня на круглом столе последний выступают. Невозможно не повториться, так как уже многие сказали искренне идущие слова от сердца. Каждый хочет подчеркнуть, действительно, вот сегодня такой он день по-своему исторический, потому что мы даем, наверное, жизнь этой новой книги, которая у нас сегодня стартует перед нашими читателями, перед нашими потомками, которых мы еще даже не видели. Но эта книга будет после нас жить десятками, может быть, или сотнями лет, потому что наши последователи будут обращаться не десятки и сотни, может быть, и тысячи раз к этой книге, чтобы найти своих предков, своих родственников, своих знакомых, потому что можно действительно монументальный, наверное, памятник построить, который из мрамора, гранита, но точно такое же значение имеет, наверное, любая книга. Потому что она десятки, сотни лет будет переходить, и это действительно такой же памятник, вдохновляющий нас последующих. Выступал сегодня сын Валерия Ильича Ильина. Ему, наверное, не совсем, как говорится, скромно с его стороны, наряду с тем, что кто написал, а кто помог. Вот Михаил Георгиевич говорит о том, что сегодня, к сожалению, книга Федора Павловича Павлова не выходит. Я сам в свое время был министром печати дважды, и запускали мы вот эти серии, президентские библиотеки и так далее. Я прекрасно понимаю, насколько сложно находить иногда эти деньги. И часто бывает, конечно, именно по остаточному принципу на, как депутату Госсовета зачем нельзя так не говорить, наверное, да? Но в то же время начинаем искать в первую очередь, где бы можно ущипнуть этот бюджет для того, чтобы в то же время как-то никто не обиделся. И вот, к сожалению, на последней сессии Госсовета мы на 1 миллиард 20 миллионов тысяч сократили бюджет республики на текущий уже 15-й год. Как правило, всегда в конце года находились дополнительные деньги и увеличивали бюджет, а здесь, наоборот, пришлось сократить. И вот наряду с такими людьми, которые принимают решения по сокращению, но и есть люди, которые находят возможность из своего бизнеса, может быть, даже из своего семейного бюджета находить деньги для того, чтобы на такое благородное дело найти. Вот, спонсоры сейчас говорят импортное слово, но не знаю, как хотите, так назовите. Я хотел вот, дорогой Сергей Валерьевич, поблагодарить Валерия Ильича. Мы с ним тоже очень-очень давно друг друга знаем. Он меня просил, звонил. И считайте, говорит, что я в этом зале сегодня присутствую в силу того, что он находится, его работа связана с «Газпромом». Кстати, это действительно тоже гордость нашего чувашского народа. Его родители богатыревские. Валерий Ильич, он родился в Ханты-Мансийске, правильно? Хорнзор. Ну, значит, детские годы прошли, получается. Детские годы прошли на Ибрисинской земле. Работал директором техучилища в Чебоксарах, в Калининском райисполкоме, заместителем министра строительства республики. Затем возглавлял Чувашсетьгаз. Затем мы его на юг перебросили. И сегодня головной структурой «Газпрома» работает в Москве. Другой, один из тех, который наряду с Валерием Ильичем идею, как говорится, обсуждалась, это Григорий Васильевич Архипов, полковник милиции в отставке, его двоюродный брат Валерия Ильича, тоже, к сожалению, вот они 15 числа с супругой вылетели на отдых в Турцию и очень переживал, что не может сегодня присутствовать, и просил точно так же большой привет передать своим землякам. И, кстати, тоже его, не тоже, его отец записывал в свое время, здесь в книге Евгений Евстафьевич об этом говорит, о том, что он записывал по просьбе партийного комитета совхоза «Прав», совхоза «Богатырь», воспоминания, история о том поселении, о котором говорили сегодня мы, Богатыревском. Просто вот этих революционных преобразований не успела эта книга выйти. И вот через почти, сколько получается, 20 с лишним лет после первых записей Василия Архиповича Архипова, жизнь, вот она, книга только появилась. И благодаря вот таким людям, вовремя записывавшим о своих земляках из первых уст, остается. Я к тому, что мы сегодня, к сожалению, когда видим человека, когда он рассказывает, да, поговорили и забыли. А потом спохватились, и того, который нам рассказывал, уже нет живых. Молодежь разлетелась по городам и весям. И, как я сегодня говорил, мы часто молодые уже приходим только по скорбным датам, когда провожаем последний путь, или же видим на кладбище на Троицу всех и вся, радуемся, что вы живы-здоровы. Ну, я даже к стыду своему как историк, вот, свою такую генеалогию древних наших рода Павловых, Андреевых, совсем знаю. Мало знаю. А ведь рядом были дяди, тети, там бабушка у меня в 96 лет умерла. Что-то я успел записать, а многое не записал. А когда по городам разъедутся наши дети и внуки, тем более уже трудно восстановить, сложнее становится восстановить вот эту историю твоего села, историю твоей семьи, историю района. И слава Богу, что есть такие энтузиасты, как наш сегодняшний, наш уважаемый автор. Благодаря вот таким энтузиастам сохраняется память. Поэтому я хотел бы выразить, уважаемый Евгений Стахович, вам большую благодарность, чисто человеческую, потому что видишь, там на этих страницах я успел прочитать эту книгу, своих знакомых, которых нет, и еще больше о них узнаешь, наряду с тем, что ты о них ранее знал. Я хотел бы обратиться к учителям, здесь сидящим в этом зале. Я помню, в пионерские годы мы записывали воспоминания участников Великой Отечественной войны. Вот и сейчас надо это продолжать писать, записывать вот этих уважаемых людей, которые в этом зале сидят. И Владимир Степанович, Самуил Дмитриевич, всех остальных, кого я знаю, потому что действительно это, дай Бог вам здоровья, чтобы вы тоже передали, что вы знаете. Потому что это бесценно будет через десятки-десятки лет, когда уже нас, к сожалению, уже не будет и каждого. Поэтому у меня сегодня, наверное, простое заключение будет о том, чтобы мы, те, которые здесь в этом зале сидят, отдавали свои воспоминания, свои знания будущим поколениям. Будущим. И хотел, я не, грустно не хочу говорить, долго хотелось, чтобы все мы с вами жили, но чтобы была история, продолжалась история славной Богатыревской земли. Потому что иногда я хотел закончить, но не могу не сказать, вот мысль пришла. Я все время думал, как вот Нарваши, Яньковского района столько детей, сыновей и дочерей дала для искусства. Не просто художественное самодеятельность, а именно искусство. Сплошь и рядом художники, писатели, композиторы. Как вот из одной деревни. И вот сейчас, когда готовлю вот эту цивильскую энциклопедию, я очень часто все время сталкиваюсь с уроженцами из Богатырева. То же самое сегодня фамилии, которых назвали. А сколько у вас видных государственных деятелей, партийных советских работников, революционеры вышли из этой богатыревской земли. Удивительная земля, вот мне как хочется ставить пятым Яньковским, вот этим, на примере, который аналогии параллель провести. Это просто как-то надо еще глубже, наверное, заниматься. Евгений Стахович, вот Виталий Петрович говорит, что-то вы уже упустили, он Никитин сейчас назвал, когда рецензии готов. Потому что я уверен, это все сразу невозможно охватить, и всегда будут новые имена, новые лица, которые... И потом самому автору иногда неудобно становится от того, что кого-то ты случайно пропустил. А пропустил почему? Выше того, в силу того, что я выше говорил, что мы вовремя не записали, не сказали, не передали. Поэтому пусть ваша история продолжается, дорогие земляки. Спасибо. Ну, у нас сегодняшняя встреча подходит к завершению. Я хотел бы... Нет, слово, спасибо большое, Виталий, за ваши добрые слова. А слово заключительно хотел бы дать Янакину Евгению Евстафьевичу, автору этой книги, президенту Чувашской народной академии народного искусства. Эпӗ Тимонах Валерий Витальевич сӑмахсене каласшӑн ҫырмалла пирки. Чӑнах та, вот как Анатолий Фадеев согласен. Вӑл сакӑрӑн пӗрре ӗнтӗ. Сакӑрӑн тултарса. Альбомсем пур, сӑвӑсем нумай ҫырнӑ, калавсем, тӗпскерсем. Малла ҫырма, тоже кӗнеке ҫырмалла. Эп каласшӑн Владимир Степанович, ма ҫырса ҫырмалла мар записки агронома. Записки агроном те. Ма тумалла мар? Өмір ишіне ӗҫлесе ирттерет. Ӑнлантӑмӑр. Ведь Москва сразу не строит, пӗчӗккӗн вӗренсе пыратпӑр. Михаил мӗн чухлӗ куҫа курнӑ пултарулӑхпа ҫакӑнта? Мана ҫӗре. Ма записки председатель Вӑл пиллӗк ҫул. Ҫырмалла. Ҫырмалла ма. Принят. Тата сӑмах ҫырма-ха. Эп унччен ҫак пӗр сӑмах калаттаршӑн Самуил Дмитриевича записки врача. Земский доктор. Тӑр-ха та Эс агроном первый клиникӑра ӗҫет-ха. Да. Килет, килет. Записки врача, я мӗнле ҫыратӑр? Записки врача, мӗнле ҫыратӑр? Записки врача. Кӑштах ҫырма пуҫланӑ-ха. Мӗн калас, Воронец тав тӑвас килет. Хамӑр паттӑр ҫын та мар вӗт, Муркаш таврашӗнчен килнӗ пин ҫинчен ҫырнӑ. Эпир хамӑрӑн калас килет ман кунта пуҫтарӑннисенчен. Эпир хамӑр историне пуянлатса пымастпӑр, что тепӗр паттӑр ялсем ятне манма пуҫларӑмӑр. Начарланса пытӑмӑр. Пӗтӗм историне пӗтерсе пытӑмӑр. Вот сӑмахран эп сире каласшӑн. Пирӗн киремет тӳми пурччӗ унта. Киремет тӳми унта юпа та ларать, унта чӑвашсем парне тума ҫӳренӗ. Христианствӑна кӗричченех Унта кайран ветродвигатель туса лартрӗҫ. Питӗ ҫӳллӗччӗ ветродвигатель. Фермӑна шыв, унта ҫӑл пурччӗ. Фермӑна шыв туртать, хӑпартатчӗ вӑл. Ну, кайран кайса ӳкрӗ вӑл. Кайран тата ҫанта вӗт тӑн ҫитернӗ киремет тӑмине веҫ ватса туприне таҫта искать, искать, онсӑр вара тӑпра тупман ҫара. Федор Павлов вӗреннӗ школ хамӑр ялтан таҫта кӑларса ячӗҫ ӑна. Ҫок хамӑр ялта халь вӑл. Ҫакӑнта Макаҫ ампар ларчӗ. Макаҫ ампар тени вӑл питӗ паллӑ ӗлӗк общинӑпа унта тыр пуҫтарнӑ, кирлӗ чухне кама кирлӗ ӑна панӑ. Ҫав Макаҫ ампарне тоже ялтан хӑваласа кӑларса ячӗҫ. Пирӗн ялта черепица Цехӗ те пулнӑ. Унта халь пӗр мӗн те ҫук халь. Палли те ҫук. Школ, школсем те тӗп, конечно, тоже. Юрать-ха туса лартӑм та питӗ лайӑх. Ытти ҫав пӗр ҫуртне Федор Павлов вӗреннӗ ҫурта ӑна Ун кӗҫӗрнипе кайса ларчӗҫ, кунта илсе килмелле, ҫиелтен тӑхӑнтартмалла ӑна и тумалла унтан музей. Пирӗн музей те пурччӗ. Музее те пӗтерсе хучӗҫ. Ҫук, музей. Вот эпир мӗнле паттӑр ялсем, паттӑрсем эпир. Ну, каласан пирӗн паттӑрсем, паттӑрсен памятниксем туллиях туса пӑхрӗ, пор яла та туса пӑхрӗ. Пурне те, пур ҫӗрте те памятниксем, ишӗлсе аннӑ памятниксем. Пурне те фотографировать туса тоже ҫак кӗнекене кӳртсе лартмалла. Вот записка. Акой патеш. Если ӗҫлесшӗн. Ну, юрать. Пӗрремӗш, Егор Алиша тав. Эсир куртӑр, вот халь кунта темиҫе ҫын кӑна пир, вот соль земли Богатыревский темлӗх. Вӗсен килсе патне ҫӳремӗр, ҫавнашкал авла. Тепӗр сӗнӳ. Сержуртаттӑна еп ҫырнӑ. Темиҫе ҫул кайла ман пата пыҫ асӑнчӗ, Архипова асӑнчӗ, вӑл юрист полковник асӑнчӗ. Валерий Ильин Вӑл ӗнтӗ хӑй вӑхӑтӗнче тӳрех калап, ӗҫленӗ Шупашкарти администраци пынӑ, училище ертсе пынӑ. Карянде ШКХ республика хуҫи, Карянде Чувашсельгаз хуҫи. Анчах мар. Вӑл ялшӑн эпир кунта калаҫнӑччӗ директорпа Лидия Петровна. Если мӗншӗн шкула килнӗ пулӑшнӑ. Вӑл анчах мар. Республикӑшӑн нумай тӑрӑшать. Халь те вӑл Петербургра ӗҫлет пулин те. Ҫак кӗнеке эсир шутлатӑр ӗнтӗ, эп ҫырнипе. Вӗсем мана тархаш, если нумай ҫырнӑ пирӗн Чулхула облаҫӗнче, Астана, Элькранче, ытти ҫӗрте, Муркашра. Мӗнле стыдаят килетчӗ. Ман питӗ те тӑван яла юратать, тӑван тӑрӑха. Питӗ хаклӑ вӗсем ман Тӑвансене пӗлес килет. Ман юрӑсене пӗлес килет. Мӗншӗн юрӑсем пӗлсе теҫҫӗ, темскер. Йӑла-йӗрке пӗлес килет тет. Договор турӑмӑр. Хоть те чӑрав страница ҫырса пар. Пире кирлӗ. Пирӗн тӑван ҫӗршыв, пӗлет мӗнле патриот. Ман хӑйсемех сӗнӳ пур. Валерий Ильич Ильина, хӑй кунта килемерӗ паллах, Газпром межрегионгазӑн тӗп инженерне Ҫӗрпӳ район хисеплӗ гражданинӗ ята тӑратасси пирки. Е сире ыйтатӑп. Ун ятне пирӗн правовой штат ыйтма. Эпӗ ӑна Ҫӗрпӳ районӗн хисеплӗ гражданинӗ Патне тӑратма вӑл чӑнах вӑл тата нумай тӑвать кунта килсе. Эсир курман кана. Ҫак кӗнеке ахаль ҫуталмарӗ вӑл. Эсир каларӑр, пӗтӗмех вӑл. Чунне парать, хамӑр килемече уттарса. Эп сире ыйтатӑп, ҫавӑнпа та ата саслама ыйтатӑп эпӗ. Кам та кам Ильин Валерий Ильича Газпром Межрегионгазӑн ООО тӗп инженерне, Ҫӗрпӳ районӗн хисеплӗ гражданинӗ пулнӑ пек алӑ ыйтатӑп. Пурте. Хирӗҫ, хирӗҫ, хири, итмалла. Хирӗҫ пур-и? Кам тытса Ҫук. Тав сире пурне те. Пирӗн ҫак пӗрлехи ӗҫе хакланӑшӑн вӑл пӗрлехи ӗҫ ман кӑна мар, ман ят кӑна тӑрать ӗнтӗ, шел пулин те. Анчах пӗрлехи ӗҫ пурне ҫакна чыслама килнӗшӗн ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу чи малтан ҫак ял тӑрӑх халӑхне, ӑсчахсене, ученӑйсене пурне те пысӑк тав. Хакланӑшӑн, чысланӑшӑн. Ячӗпе тата шкулта ӗҫлекен ҫынсен ячӗпе, вӗренекенсен ячӗпе ҫакӑнта пухӑннӑ ҫынсене, ял-йыша, хӑнасене пурне те питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Тавах сире пурне те тата питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ кӗнеке, чӑнах та Земля Богатыревская, питӗ асӑмра юлмалли питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ кӗнеке. Кӗнеке кӑларакансене, ӑна кӑларма пулӑшакансене пурне те питӗ пысӑк тав сӑмахӗ. Чӑн та, эпир шкулта ӗҫлекенсем ӳссе пыракан ӑрӑва воспитани парас ӗҫре усӑ курмалли кӗнеке. Тавах сире пурне те. Халӗ тӗл пулу вӗҫленсе пынӑ май ҫапла пуль. Сире пурне те сӗтел хушшине.